Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem qee tau lub sij hawm lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv zaj ntawm no. Zaj txuas ntxiv kuv yuav los muab tham ntawm no muaj lub npe hais tias ob txiv tub tshaj lij tua nyuj qus, thaum kawg raug nyuj qus nrau. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ho rub lub siab ntev los nrog kuv koom zaj ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb nyob li zaj ntawm no ho yuav mus tshwm sim tau zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib tug tij laug tau muab tham rau kuv thiab xwb, ces yog li kuv yuav coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua ke raws li tom ntej no. Nyob rau puag thaum xyoo 1957 ntawd ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Hav Nyuj Qus no. Ces ntawm lub zos ntawd kuj muaj cov kwv tij Hmoob nyob li 20 tawm yim. Lub zos ntawd ces yog ib lub zos uas muaj muaj nyuj qus kawg nkaus li, ces lawv thiaj li muab hu ua lub zos Hav Nyuj Qus no. Lub zos ntawd ces nyob kiag rau ntawm ib lub hau hav ntawm ib lub zeeg tiaj. Ces nyob rau ntawm lub zos ntawd txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Xyooj Pov. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Xyooj Pov tab tom muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo ntawd ntag. Ces Xyooj Pov yog ib tug uas nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus li, thiab kuj yog ib tug uas tshaj lij heev li. Hais txog txoj kev yos hav zoov thiab tua tsiaj hav zoov, xws li tua npua teb, tua tsov, tua nyuj qus, cov tsiaj uas tsiv tsiv li no los yog yeej tua tau ntau tus lawm, yog yeej tsis ntshai li ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces Xyooj Pov kuj muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 18 xyoo ntawd. Ces Xyooj Pov mus plob hav zoov thiab mus tua tsiaj thiab ces Xyooj Pov yeej coj yawg tus tub ntawd nrog yawg mus txhua txhua zaus li no na. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm thaum tus tub ntawd tseem me ces nws tsuas lam nrog tus leej txiv mus xwb, nws kuj tsis tau muaj phom. Los txog rau lub sij hawm thaum tus tub ntawd loj tuaj, ces Xyooj Pov kuj ua tau ib rab phom rau tus tub ntawd thiab. Ces nkawd ob txiv tub mus plob hav zoov ces nkawd haj yam tua tau tsiaj heev li. Txawm hais tias txiv tua tsis tau los tub yeej tua tau, ho tub tua tsis tau los txiv yeej tua tau li ntag. Tej tug twm npua teb tsiv tsiv thiab tom tom neeg los nkawd yeej muaj peev xwm mus tua tau li ntag. Tej tug tsov los tom nyuj tom twm hauv zos, lawv tsis muaj leej twg kam mus tua, los nkawd ob txiv tub ntawm no nkawd yeej mus tua tau li thiab ntag. Ces muaj ib zaug Xyooj Pov nkawd ob txiv tub txawm mus caum ib pab nyuj qus tua. Pab nyuj qus ntawd ces muaj li 11 12 tug ntawd ntag. Pab nyuj qus ntawd ces muaj ib tug phaw mas loj loj kawg nkaus li. Tus ntawd ces tej zaum yog tus thawj ntawm pab nyuj qus ntawd ntag. Ces Xyooj Pov nkawd ob txiv tub mus caum pab nyuj qus ntawd tau ib hnub nkaus, los txog rau lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces nkawd caum tau kiag lawm ntag. Ces nkawd thiaj li mus puav pab nyuj qus ntawd ces Xyooj Pov thiaj li xa tib teb rau tus phaw loj loj ntawd, ua nws tus phaw loj loj ntawd ntog kiag, ho cov maum thiab cov me ces dhia nrov vig voog tag lawm. Ces Xyooj Pov nkawd ob txiv tub mam li mus saib tus nyuj qus ntawd, ces yog ib tug phaw nyuj qus uas loj kawg nkaus li, luaj npaum nkaus li cov phaw twm uas loj loj rog rog ntawd ntag, tib tug daj rhuv ho kub ces dawb paug xwb ntag. Ces nkawd ob txiv tub saib nyob rau ntawm tus phaw nyuj qus ntawd lub pob ntseg sab laug ces txawm pom txiav ob txiab ntag no na. Txiav zoo nkaus li uas sawv daws yug nyuj es sawv daws pheej nyiam nyiam muab txiab coj los txiav ntawm nyuj lub pob ntseg ntawd ua chaw cim ntag no na. Tab sis mas nyuj qus yog hais tias thaum pom txiav ob txiab li ntawd nyob rau ntawm tus nyuj qus twg ces txhais tau hais tias tus nyuj qus ntawd twb nrau tuag ob tug neeg lawm, es dab tim tswv thiaj li muab nws txiav thiab thiaj li muab nws maim li ntawd no. Yog hais tias tus nyuj qus twg nrau tuag ib tug neeg ces nyob rau ntawm tus nyuj qus ntawd lub pob ntseg ces yeej txiav ib txiab ntag, ho yog hais tias tuag ob tug ces yeej txiav ob txiab, ho tuag peb tug ces txiav peb txiab ntag no na. Yog hais tias tus nyuj qus twg tsiv tsiv thiab nrau nrau neeg ces nyob rau ntawm tus nyuj qus ntawd lub pob ntseg ces yeej khi tas li ntag no. Thaum Xyooj Pov nkawd ob txiv tub tua tau tus phaw nyuj qus loj loj ntawd lawm ces nkawd mas zoo siab kawg nkaus li. Nkawd thiaj li mus hais cov neeg zej zog sawv daws tuaj mus ev tus nyuj qus ntawd coj los noj. Thaum lawv coj tus nyuj qus ntawd cov nqaij los noj mas tawv kawg nkaus li, noj npaum nkaus li noj ntshiv ntoo xwb ntag. Ces twb los tau plaub tsib lub hlis tom qab ntawd ces Xyooj Pov nkawd ob txiv tub txawm rov qab mus caum ib pab nyuj qus dua. Pab ntawd ces tsis tshua coob heev, muaj li rau xya tus xwb. Ces Xyooj Pov nkawd ob txiv tub mus raws pab nyuj qus ntawd tau ob hnub nkaus, nkawd mam li mus caum tau pab nyuj qus ntawd. Ces nkawd txawm mus nyas pab nyuj qus ntawd nyob rau ntawm ib lub hau hav, muaj ib koog xyoob tuam tswm. Lub sij hawm no ces pab nyuj qus mus noj cov xyoob tuam tswm ntawd no na. Ces thaum nkawd ob txiv tub mus txog rau ntawd ces nkawd paub hais tias pab nyuj qus nyob rau hauv lub hau hav koog xyoob tuam tswm ntawd lawm. Ces Xyooj Pov txawm hais rau Xyooj Pov tus tub hais tias, Me tub, koj mus ntawm no lawm tod, yog hais tias koj pom nyuj qus ces koj saib zoo zoo, tus twg loj loj lawm ces koj mam li tua tus ntawd na. Koj txhob tua cov me, yog hais tias koj tua cov me ces ib tsam uas muaj cov loj nyob ze ntawd ces cov loj yuav dhia tuaj, ces thaum ntawd koj yuav khiav tsis yeej. Yog koj tua tus loj lawm ces cov me ntshai ces cov me khiav lawm xwb. Ces kuv mus ntawm no lawm sab tid es kuv mam li tuaj sab tid tuaj seb wb puas tau tua. Ntxim li pab nyuj qus tseem nyob rau hauv koog xyoob tuam tswm hauv. Ces tus tub txawm mus rau tom qhov uas tus leej txiv hais, ho Xyooj Pov ces txawm lug ntawd mus rau sab tid, yawg mam li tuaj sab tid tuaj. Ces ua cas tus tub nyuam qhuav mus ib nyuag qhov deb tsawv tom ntej zog xwb, tus tub ntawd ntsia nyob rau nram ib lub hauv paus xyoob tuam tswm ces pom ib tug nyuj qus loj loj tab tom noj noj xyoob nrad ntag. Ces tus tub txawm maj mam nyas mus rau nram tus nyuj qus nrad, ces mus txog ze tsawv lawm ntag. Nyob rau ntawd ces kuj muaj ib tsob xyoob loj tsawv nyob rau ntawd thiab. Ces tus tub txawm mus nraim kiag nyob rau ntawm tsob xyoob ntawd. Tus tub saib ces tus nyuj qus ntawd yog ib tug uas loj tshaj li lawm ntag, tib tug daj rhuv ho kub ces nkhaus nkoo xwb ntag. Pom ob peb tug nyob rau tom ntej ces yog cov maum thiab cov me lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces tus tub xav hais tias tus nyuj qus ntawd yog tus uas loj tshaj lawm ntag. Ces tus tub thiaj li tsom zoo zoo xa tib teg nrov poog rau, ces ua rau tus nyuj qus ntawd ntog kiag nyob rau tod lawm ntag. Ces ua cas thooj txhij thaum ntawd ces txawm pom ib tug nyuj qus loj loj khiav daj li sab pem tuaj rau ntawm tus tub. Tus tub saib zoj ua cas tus nyuj qus ntawd twb khiav tuaj yuav txog nws lawm. Thaum no ces tus tub ntawd mas tib sab khiav, ces tus nyuj qus ntawd tib yoj kub yuav luag raug tus tub ntawd, tab sis mas tus tub ntawd khiav ceev zog ces nws khiav dhau lawm. Ces tus tub txawm khiav nti tsob niag xyoob tuam tswm ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus nyuj qus ntawd muab tus tub caum khiav ncig tsob niag xyoob tuam tswm ntawd lauj. Tsob niag xyoob tuam tswm ntawd los kuj loj tsawv thiab. Ces thaum tus tub teb sab pem ces tus nyuj qus caum ceev ceev mus rau sab pem, ces tus tub khiav ceev ceev mus rau sab nrad ces tus nyuj qus txawm siv khiav kiag los rau sab nrad lawm thiab. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm no ces tus tub los kuj tseem hluas thiab nws kuj tseem muaj zog thiab. Ces tus tub tab khiav ho tus nyuj qus ces tab muab tus tub caum khiav ncig lub niag hauv paus xyoob ntawd xwb lauj. Ces tus nyuj qus ntawd twb muab tus tub caum ncig lub niag hauv paus xyoob tuam tswm ntawd ob peb ncig lawm no na. Xyooj Pov nyob rau sab tid mloog hnov tus tub lub suab phom nrov poob tag nrho xwb, ces ua cas txawm hnov nrov rig rig ruag ruag nkhij nkhij nkhaj nkhaj sab tim tus tub tim no tuaj. Ces Xyooj Pov txawm xav zoj hais tias, Ib tsam tus tub tua nyuj qus tsis tuag, es nyuj qus lam ua li cas rau tus tub lawm lauj? Ces Xyooj Pov txawm nqis ceev ceev sab tid los rau uas tim tus tub tim no no na. Ces thaum Xyooj Pov los txog ze tsawv rau ntawd Xyooj Pov ntsia ces pom ib tug phaw nyuj qus loj loj daj rhuv, kub nkhaus nkoos tab tom rau siab ntso muab uas tus tub caum khiav ncig lees nyob rau ntawm lub hauv paus xyoob tuam tswm ntawd. Nyob rau lub sij hawm no ces Xyooj Pov thiaj li maj mam nyas los tsis pub tus nyuj qus ntawd hnov li ntag, ces thiaj li los nraim kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces Xyooj Pov thiaj li muab rab phom coj los tsom zoo zoo rau tus nyuj qus ntawd. Ces thaum tus nyuj qus ntawd caum tus tub khiav ncig lees mus rau sab pem qaum xyoob, ces tus tub teb dhau plaws rau sab nrad lawm, ces tus nyuj qus los nres nrheev rau sab pem. Ces Xyooj Pov thiaj li tsom zoo zoo rau ntawm tus nyuj qus ntawd lub caj dab mus rau lub pas ntshav ntawd. Ces Xyooj Pov thiaj li nyem tib teg nrov poog rau ces thooj txhij thaum ntawd ces tus nyuj qus ntawd ntog vig vooj huab cheej pes daws nyob rau tod. Thaum Xyooj Pov saib tus nyuj qus ntog lawm ces Xyooj Pov mam li dhia mus txog rau tod. Ces Xyooj Pov tus tub ces ntshai li ntshai lawm xwb, ib ce ces tshee na ho ib ce ces tuag tag li lawm, hais tsis tau ib lo lus li lawm, rau qhov tus nyuj qus ntawd muab tus tub caum khiav ncig lub hauv paus xyoob ntawd ces ua rau tus tub ntshai heev li. Yog hais tias tus tub txhob yog ib tug hluas es muaj zog khiav ces ntshe tus nyuj qus ntawd twb muab tus tub nrau tuag lawm. Tab sis mas tus tub tseem hluas ces tus tub kuj tseem muaj muaj zog khiav thiab ces tus nyuj qus ntawd thiaj li caum tsis tau tus tub nrau. Ces tus nyuj qus ntawd thiaj li muab tus tub caum ces tus tub ntawd thiaj li khiav ncig lees lub hauv paus xyoob ntawd ces nkawd thiaj li tab kis lub niag hauv paus xyoob ntawd xwb. Xyooj Pov mus txog rau ntawm Xyooj Pov tus tub ces Xyooj Pov txawm noog hais tias, Me tub, yog ua li cas tus nyuj qus ntawd ho caum koj nrau, es yog koj tua tsis raug los yog ua li cas? Ces Xyooj Pov tus tub txawm hais rau Xyooj Pov hais tias, Ub txiv, puag ta kuv los txog ntawd ces kuv pom ib tug nyuj qus loj loj nyob rau tom lub hauv paus xyoob tod, tab tom noj noj xyoob tod. Ces kuv xav hais tias tus ntawd yog tus loj tshaj lawm no, ces kuv thiaj li tua tus ntawd. Ces thaum kuv xa tib teg nrov poog tag nrho xwb ces ua cas txawm pom tus no khiav daj les sab pem los. Ces kuv saib zoj tus no khiav los lawm ces kuv cia li tib sa khiav, ces tus no tib yoj kub tuaj ces twb yuav los raug kuv. Ces kuv cia li khiav mus ntim kiag tsob xyoob no ces tus nyuj qus no cia li muab kuv caum khiav ncig lees ntawm lub hauv paus xyoob no xwb tiag. Yog hais tias koj txhob los pab ces kuv khiav khiav ib pliag kuv zog ntaug ces ntshe tus nyuj qus ntawd kawg muab kuv nrau li lauj. Ces Xyooj Pov thiaj li muab tus tub ntawd cem cem thiab hais rau tus tub ntawd hais tias, kuv twb ntshai ib tsam zoo li no, es puas tas kuv thiaj li qhia rau koj hais tias, yog koj pom nyuj qus no ces kom koj saib zoo zoo, yog tus twg loj tshaj lawm ces koj mam li tua tus ntawd xwb, koj txhob tua cov me. Ib tsam muaj cov loj nyob ze ntawd ces thaum koj tua cov me ces cov loj yuav dhia tuaj, ces thaum ntawd koj yuav khiav tsis yeej, es koj tsis ua zoo saib es koj mus tua tus me lawm ces tus no loj dua ces tus no thiaj li tuaj muab koj caum los pob, koj tsis ua li kuv hais ne. Ces tus tub txawm hais rau Xyooj Pov hais tias, ub txiv, tus kuv tua ntawd los yeej loj kawg li lawm thiab tiag. Ces kuv thiaj li xav hais tias tus ntawd yog tus loj tshaj lawm no, rau qhov kuv pom ob peb tug nyob rau tom ntej zog ces ob peb tug tod ib nyuag me zog lawm. Ces kuv pom tus ntawd ces kuv txawm xav hais tias tus ntawd yog tus loj dua lawm, thiab kuv ho tsis pom tus ntawm no ces kuv pom tus kuv tua ntawd xwb ces kuv thiaj li xav hais tias tus ntawd loj dua ces kuv thiaj li xa nrov poob rau tus ntawd. Ces ua cas thaum kuv tua tag nrho xwb ces txawm pom tus no khiav tuaj muab kuv caum lawm xwb. Ces nkawd ob txiv tub txawm mus rau tom tus nyuj qus uas tus tub tua ua ntej ntawd no na. Ces thaum nkawd mus txog rau tod ces tus nyuj qus tod mas loj kawg nkaus li thiab, twb loj yuav luag npaum tus uas muab tus tub caum ntawd thiab, tib tug daj rhuv ho kub ces nkhaus nkoos thiab xwb ntag. Ces thaum no nkawd mam li paub hais tias pab nyuj qus ntawd muaj ob tug loj loj diam. Tus uas tus tub tua ua ntej ntawd ces tus ntawd ib nyuag yau zog, ho tus uas muab tus tub caum es tus leej txiv los tua ntawd ces tus ntawd ib nyuag loj zog, tab sis mas ob tug nyuj ntawm no ces yeej loj kawg nkaus li. Ces nkawd saib nyob rau ntawm tus nyuj qus uas tus tub tua ntawd lub pob ntseg ces kuj tsis pom txiav no na, tab sis mas nkawd los saib nyob rau ntawm tus nyuj qus uas muab tus tub caum es tus leej txiv los tua ntawd ces nyob rau ntawm tus nyuj qus ntawd lub pob ntseg sab laug ces pom txiav kiag ib txiab ua nws tus nyuj qus ntawd daim nplooj ntseg khi kiag ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nkawd ob txiv tub thiaj li mam paub hais tias tos tus nyuj qus ntawd ho phem thiab nws ho tsiv npaum li ntawd los tus nyuj qus ntawd twb nrau tuag ib tug neeg lawm. Ces thaum nkawd ob txiv tub tua tau ob tug phaw nyuj qus loj loj li ntawd lawm, ces cov maum thiab cov me nyuam ces tsis paub hais tias xyov nws dhia nws dua twg tag li lawm. Ces nkawd ob txiv tub txawm muab ob tug phaw nyuj qus ntawd coj los phais, ces nkawd ua tau ib lub tsuav ntxaij loj loj nyob rau ntawd, ces nkawd thiaj li muab cov nqaij coj los qha rau ntawm lub tsuav ntxaij ntawd tau ib tsuav ntxaij mas loj li loj xwb. Nyob rau hmo ntawd ces nkawd ob txiv tub kuj pw nyob rau ntawd, ces nkawd rauv taws qha cov nqaij ntawd ib hmos tag kis kaj ntug, ces cov nqaij kuj ib nyuag qhuav zog lawm. Ces los txog rau thaum pom kev nkawd ob txiv tub noj tshais tag, ces nkawd txawm ev ib leeg ib qho nqaij ces nkawd txawm los rau puag nraum tsev no. Thaum nkawd los txog ces nkawd mam li los hais rau cov neeg zej zog thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, ces lawv muaj li xya yim leej ntawd lawv txawm rov qab mus txog rau puag nraum qhov chaw uas nkawd ob txiv tub qha cov nqaij nyuj. Ces thaum lawv mus txog rau nraud ces nqaij nyuj mas ntau kawg nkaus li, ces lawv xya yim leej ev ces ua nws ib leeg tau ib nra mas hnyav ncaws, ces lawv thiaj li mam muab cov nqaij ntawd ev coj los rau puag nraum tsev no coj los noj lawm. Ces los rau tom qab no Xyooj Pov tus tub txawm yuav poj niam lawm no na. Thaum Xyooj Pov tus tub ntawd twb yuav poj niam lawm los nkawd ob txiv tub yeej tseem nquag mus yos hav zoov thiab nkawd yeej tseem tua tau tsiaj hav zoov coob kawg nkaus li. Nyuag nyuj qus nyuag npua teb tej no ces nkawd yeej tseem tua tau kawg nkaus li thiab no na. Ces twb los txog rau thaum xyoo 1960 yuav nce mus rau xyoo 1961 ntawd. Thaum no ces tus tub ntawd twb yuav poj niam los tau ob peb lub xyoos, ces tus tub thiab tus nyab ntawd twb muaj ib tug me nyuam lawm no na. Ces muaj ib hnub Xyooj Pov lawv cov niam txiv tub mus nram teb ces lawv txawm mus pom ib tug hneev nyuj qus loj loj kawg nkaus los hla kev. Ces thaum lawv rov qab los txog tsev ces Xyooj Pov thiab Xyooj Pov tus tub nkawd txawm npaj khoom, ces nkawd txawm mus caum tus nyuj qus ntawd no na. Ces thaum nkawd ob txiv tub nce mus txog rau puag pem roob, lub sij hawm no ces tus leej txiv uas yog Xyooj Pov ntawd ua ntej ho tus tub ces lawv qab no. Ces thaum nkawd mus txog rau pem ces txawm pom ib tug nab dub khiav los tav kiag ntawm nkawd hauv ntej. Ces tus nab khiav los txog ntua rau ntawd ces tus nab txawm los tav kiag kev ces nws txawm los nres kiag rau ntawd. Ces tus leej txiv uas yog Xyooj Pov pom ces nws txawm xuas nws rab riam tib teb rau tus nab ntawd tu nrho, ces muab tus nab ntawd xyeeb hlo pov rau nram qab ke lawm. Ces nkawd ob txiv tub txawm mus txuas ntxiv lawm, nkawd twb tsis xav hais tias pom tej yam txawv txav li ntawd lawm es nkawd yuav rov qab nkawd tsis txhob mus no na. nkawd yeej tseem mus tas zog lawm xwb. Ces nkawd ob txiv tub mus raws tus nyuj qus ntawd ces yog ib tug uas loj kawg nkaus li, tus hneev ces loj li loj xwb, tseem loj tshaj cov uas nkawd ib txwm caum thiab nkawd ib txwm tua dhau los lawm. Mas tus nyuj qus ntawd ces tib tug twm zeej xwb no na, nws yeej tsis nrog maum li no, rau qhov hais tias pom tib tug hneev loj loj xwb. Ces nyob rau hnub ntawd nkawd ob txiv tub caum ib hnub tsis tau tus nyuj qus ntawd, ces nkawd pw ib hmos, tag kis kaj ntug ces nkawd rov qab caum ib tav su ntxiv, ces nkawd caum mus txog kiag tus nyuj qus lawm ntag. Ces thaum nkawd ob txiv tub mus txog rau ntawd ces nkawd paub hais tias tus nyuj qus nyob rau tom nkawd hauv ntej tsis deb lawm. Thaum no ces tus leej txiv uas yog Xyooj Pov ntawd txawm hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj mam mam taug tus nyuj qus no qab mus, yog hais tias koj pom ces koj kav tsij ua zoo zoo kom tuag kiag xwb ntag na, koj txhob pub sav kiag os. Ho kuv ces kuv mam mam lug ntawm no mus rau puag pem, ces kuv mus txais puag tom tus nyuj qus hauv ntej tod. Yog hais tias tus nyuj qus los txog rau tod ces kuv mam li nyob tod tos kev, kuv mam li tua tod, ces koj taug tus nyuj qus no qab os. Ces thaum no ces tus leej txiv txawm mus txais tus nyuj qus ntawd kev puag tom hauv ntej, ho tus tub ces txawm taug tus nyuj qus ntawd qab no na. Ces tus leej txiv mus txais kev nyob rau puag tom tus nyuj qus hauv ntej, ces ib pliag zoj ntev loo xwb ces txawm pom tus nyuj qus los ntag no na. Ces tus leej txiv teem zoo zoo nyob rau tod tos ces tus nyuj qus los txog ze ces tus leej txiv xa tib phom nrov poog rau tus nyuj qus ntawd. Tab sis mas xyov yog ua cas tus nyuj qus ntawd ho tsis tuag, ces tus nyuj qus ntawd ntsia pom tus leej txiv ces tus nyuj qus ntawd khiav mus muab tus leej txiv caum lauj, ces muab tus leej txiv nrau lauj, xa tib teb ntawm tus leej txiv ntawd lub nraub qaum mus rau lub hauv siab ntawd, ces tus nyuj qus muab tus leej txiv kwv hlo rau saum uas tus nyuj qus tus kub. Ces thaum tus tub nyob rau tom no hnov lub suab phom nrov poog tag nrho xwb ces ua cas txawm hnov nrov rig rig ruag ruag vig vig vuag voog khij khij khaj khaj tod tuaj. Nyob rau lub sij hawm no ces tus tub xav zoj hais tias, Ub, ib tsam yog tus leej txiv tua tus nyuj qus tsis tuag es tus nyuj qus mus muab tus leej txiv caum ib yam li thaum uas nyuj qus caum tus tub lawm thiab lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces tus tub thiaj li mam dhia ceev ceev mus txog ntua rau tod ces ub, saib zoj ces ua cas tus nyuj qus ntawd twb muab tus leej txiv kwv nyob rau saum tus nyuj qus ob tug kub lawm. Thaum no ces tus tub thiaj li mam muab kiag nws rab phom coj los tsom zoo zoo rau tus nyuj qus lub qhov tsos. Ces tus tub ntawd thiaj li xa ib phom nrov poog rau tus nyuj qus ntawd ces ua nws tus nyuj qus ntawd ntog vij voog ces huab cheej pes daws. Ces tus tub mam li khiav mus txog rau ntawd ces ub, tus leej txiv siav twb yuav tu lawm. Tus nyuj qus nrau tuaj tib teb ntawm tus leej txiv ntawd lub nraub qaum mus tshwm plaws rau ntawm tus leej txiv ntawd lub hauv siab, ces ua nws tshab plaws ntshav ces tshau lug xwb. Thaum no ces tus leej txiv tsuas hais tau ob peb lo lus rau tus tub xwb ces ib pliag zoj ntev loo xwb ces tus leej txiv txawm cia li tuag lawm. Ces thaum tus tub saib zoj tus leej txiv tuag lawm ces tus tub mas quaj kawg nkaus li. Ces tom qab ntawd tus tub thiaj li khiav ceev ceev los rau puag nraum zos no, mam los hais rau kwv tij neej tsa thiab cov neeg zej zog sawv daws hais tias nyuj qus muab tus leej txiv nrau tuag nyob rau puag nraum hav zoov lawm. Ces lawv kuj muaj li kaum tawm leej ntawd lawv kuj mus txog rau puag nraud. Ces ub, lawv mus saib tus nyuj qus ntawd mas yog ib tug uas loj kawg nkaus li, tib tug liab ploog ho dub hnyoo, kub ces dawb paug xwb. Nyob rau ntawm nws lub pob ntseg ces pom txiav kiag ob txiab thiab ntag. Ces tus nyuj qus ntawd ces tej zaum nws twb nrau tuag ob tug neeg ua ntej ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces lawv ib txhia thiaj li muab tus leej txiv ntawd kwv coj los rau puag nraum tsev no ua ntej, ho muaj li ob peb leeg ntawd ces lawv thiaj li muab tus nyuj qus ntawd phais. Ces lawv thiaj li rauv taws ces lawv muab cov nqaij qha nyob rau puag nraum hav zoov. Ces tom qab ntawd ces lawv mam li uas lawv qab los rau puag nraum tsev no, los muab tus leej txiv ntawd ua dab ua qhua coj mus faus tag, ces lawv mam li rov qab mus ev cov nqaij nyuj qus ntawd coj los noj. Ces thaum nyuj qus muab tus leej txiv uas yog Xyooj Pov ntawd nrau tuag lawm, ces Xyooj Pov tus tub ntawd kuj ntshai, ces nws yeej tsis kam mus caum nyuj qus ntxiv li lawm. Nws mus plob hav zoov ces nws tsuas yog mus tua nas tua noog tua cov tsiaj me lawm xwb, hais txog nyuj qus ces nws yeej tsis tham txog li lawm, thiab nws yeej tsis hais txog qhov uas yuav mus caum nyuj qus zoo ib yam li thaum nkawd ob txiv tub tseem mus caum caum ntawd lawm. Ces nyob li zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb, nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Hais txog txoj kev mus yos hav zoov, mus caum nyuj qus, mus tua nyuj qus, mas txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum kawg ces raug nyuj qus muab nrau tuag li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau los nrog kuv koom zaj ntawm no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Txawm hais tias tej yam twg yog kuv ho muab tham tau tsis yog los thov sawv daws ho zam lub txim ntau ntau thiab, es peb mam li mus sib cog mloog nyob rau lwm zaj txuas ntxiv. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem qee tau lub sij hawm lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv zaj ntawm no. Zaj txuas ntxiv kuv yuav los muab tham ntawm no muaj lub npe hais tias yawg Nyiaj Lauj tua tsov. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ho rub lub siab ntev los koom nrog rau kuv zaj ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej no seb nyob li zaj ntawm no ho yuav mus tshwm sim tau zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog peb ib tug txiv hlob tau muab tham rau kuv, ces yog li kuv yuav coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog, koom kev lom zem ua ke laug lub caij lub nyoog raws li tom ntej no. Nyob rau thaum xyoo 1982 ntawd ces txawm muaj ib lub zos nyob rau sab roob Sis Nyos ntawd. Lub zos ntawd ces kuj muaj tsis coob heev thiab, muaj thaj tsam li 15 16 yim ntawd xwb. Ces lub zos ntawm no kuj yog ib lub zos uas lawv yeej nyob tau ntau ntau xyoo dhau los lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum xub thawj ces kuj yog ib lub zos uas loj kawg nkaus thiab, tab sis mas tom qab lub teb chaws tawg ntawd ces ib txhia kwv tij Hmoob kuj khiav tag lawm, ces tsuas tshuav li uas 15 16 yim ntawd nyob lawm xwb. Ces nyob rau ntawm lub zos ntawd txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua yawg Nyiaj Lauj no. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawg Nyiaj Lauj tab tom muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo ntawd. Ces yawg Nyiaj Lauj mas yog ib tug uas nyiam nyiam plob hav zoov thiab nyiam tua tsiaj kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lub teb chaws nyuam qhuav tawg tag tsis ntev xwb, ces lawv kuj tseem khaws tau cov phom mos txwv, xws li phom 15 teg thiab phom dub cov ntawd. Ces ib yig no ces lawv yeej tseem khaws tau li uas ib ob rab ntawd cia. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv mus plob hav zoov mus tua tsiaj tej ces lawv nqa cov phom mos txwv ntawd mus tua xwb ces lawv tua tau tau tsiaj kawg nkaus li, mus tua ces yeej tsis tshua sav li. Thaum no los Nyiaj Lauj kuj muaj ib rab phom 15 teg thiab. Nyiaj Lauj rab phom 15 teg ntawd mas ncaj ncaj kawg nkaus li. Lawv muab sim tua phiaj deb thaj tsam li 20 mev no, daim phiaj luaj taub tes xwb lawv tua ces yeej raug kiag raug kiag daim phiaj ntawd xwb ntag. Yog ib rab phom uas ncaj kawg nkaus li. Ces thaum Nyiaj Lauj coj mus tua tsiaj hav zoov, tua kauv tua npua teb tej ces yog tsom qhov twg lawm ces yeej raug kiag qhov ntawd xwb ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no Nyiaj Lauj mas tua tau tsiaj hav zoov coob kawg nkaus li. Ces muaj ib zaug Nyiaj Lauj mus plob hav zoov ces Nyiaj Lauj txawm mus pom ib lub poov. Lub poov ntawd ces nyob rau ntawm ib lub dawm ntawm lub roob Sis Nyos ntawd. Lub poov ntawd mas yog ib lub poov uas tsiaj hav zoov mas nyiam los haus heev kawg nkaus li. Nyuag hneev kauv hneev npua teb tej ces yeej tsuj tshiab khiv xwb ntag. Nyob rau kiag ntawm qhov uas lub poov ntawd ces qhov chaw ntawd ces yeej du lug xwb ntag. Ces thaum Nyiaj Lauj pom li ntawd ces Nyiaj Lauj txawm mus ua tau ib lub chaw nyob rau saum tsob ntoo uas yog nyob ze ze rau ntawm lub poov ntawd. Tom qab ntawd ces Nyiaj Lauj txawm mus zov lub poov ntawd, ces kuj muaj nyuag kauv npua teb tej mas los haus coob kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm no Nyiaj Lauj kuj tua tau ntau tus kawg li thiab. Muaj ib zaug yawg Nyiaj Lauj mus zov lub poov ntawd ces yawg twb nyob nyob rau saum lub chaw saud los tau ntev loo, twb los txog rau lub sij hawm puag thaum hnub yuav poob qho tshav ntuj ntab ha zawm zaws ntawd lawm, los yeej tsis pom ib tug kauv ib tug npua teb yuav los haus poov li. Ces yawg twb yuav nqis los tsev lawm no, tab sis mas ua cas yawg mloog zoj nyob rau sab tid ces txawm hnov khaub nrov nrov thiab hnov nplooj qhuav nrov nrov nyob rau sab tid tuaj. Ces yawg txawm xav hais tias, Ub, zoo nkaus li khaub nrov nrov nyob rau sab tid lawm, tej zaum yuav muaj kauv los yog hais tias npua teb yuav los haus poov lawm ntag. Ces yawg thiaj li ua siab ntev nyob zoj ib pliag ntev loo ntxiv ces cov nplooj qhuav tid ces nrov los ze zus ze zus lawm ntag. Tab sis mas muaj ntsis fab ces yawg ntsia npaum cas los tsis pom li. Ces yawg tos zoj tib pliag ntev loo xwb ces cov nplooj qhuav ntawd nrov los tshwm plaws rau ntawm uas lub poov ntawd kiag ntag. Ces thaum los tshwm plaws rau ntawd ces yawg ntsia dheev ces yog tib tug mas loj li loj hom dub nciab xwb lauj. Tus ntawd ces yog tib tug sai ntag. Ces tus sai ntawd los haus kiag poov rau ntawm uas lub poov ntawd lawm. Ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li muab rab phom coj los tsom zoo zoo rau tus sai ntawd ces yawg thiaj li xa tib phom nrov poog rau tus sai ntawd. Ces thooj txhij thaum ntawd xwb ces pom tus sai khiav tib sab dub lus rau nrad lawm. Ces yawg thiaj li xav hais tias, Npab, ua cas ho tsis tuag thiab ne? Ua cas ho tsis tuag nyob rau ntawm chaw ntawd thiab es tseem dhia lawm thiab? Ces yawg thiaj li nqis kiag ntoo los txog ntua rau hauv av no, yawg thiaj li mus saib kiag ntawm lub chaw uas ntawm lub poov qhov yawg tua ntawd. Ces thaum yawg mus saib kiag nyob rau ntawd ces yeej pom ntshav mas liab vog lawm ntag. Ces yawg thiaj li xav hais tias tus sai ntawd yuav tsum raug sab lawm. Tus sai ntawd yeej yuav tsum khiav tsis tau mus deb ntxiv lawm, nws khiav mus ib pliag xwb ces ntshav los ntau ces nws yeej yuav tsum tuag lawm xwb. Ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li taug kiag tus sai ntawd qab mus ntag. Ces thaum yawg taug mus ces yeej pom ntshav mas los liab vog raws tej nplooj thiab txoj kab ntawd xwb. Ces yawg taug mus ib pliag zoj ntev loo muaj thaj tsam li peb plaub caug mev ntawd, ces nyob rau lub sij hawm no los twb pib tsaus ntuj tsawv lawm thiab, nyob rau hauv hav zoov loj loj li ntawd ces twb tsaus nyov lawm. Ces thaum no yawg taug mus npaum li cas los tsis tau pom tus sai ntawd tuag li thiab, yeej tseem pom ntshav mas liab vog ua ntej lawm xwb. Ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li xav hais tias, Ub, tam sim no los yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces ntshe cia tag kis kaj ntug pom kev mam li rov qab tuaj taug tus sai ntawm no dua saib puas pom nws tuag lawm xwb lauj. Rau qhov hais tias yawg Nyiaj Lauj los yawg yeej tsis nqa teeb li thiab. Nyob rau txheej laus thaud ces lawv yeej tseem tsis tau muaj teeb taws li. Lawv mus liaj mus teb los yog hais tias mus plob hav zoov tej ces yog tej qho muaj tsau ces lawv taws tsau xwb, yog tej qho tsis muaj tsau ces lawv yeej maub dub xwb. Ces thaum no ces yawg Nyiaj Lauj tsis muaj teeb li ces yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces yawg thiaj li rov qab los rau pem nraum tsev no. Yawg nyuam qhuav los nto plaws roob puag saum no xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li maub dub pem roob los txog rau puag nram tsev no. Ces nyob rau hmo ntawd yawg kuj los pw ib hmos rau nram tsev. Tag kis kaj ntug ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li sawv ntxov ntxov ces yawg thiaj li kwv kiag yawg rab phom 15 teg. Ces yawg txawm rov qab tuaj mus taug tus sai ntawd dua. Ces thaum yawg tuaj mus txog ntua rau nraum lub poov ces yawg taug mus ib nyuag qhov deb tsawv xwb, ces txawm pom tus sai ntawd tuag lawm. Mas tus sai ntawd mas yog ib tug sai uas loj kawg nkaus li, tib tug mas duav ntev nqas ho tib tug dub nciab xwb ntag. Tab sis mas yawg saib nyob rau ntawm tus sai ntawd ces xyov yog dab tsi twb muab tus sai ntawd noj tas ib sab lawm. Ces thaum no yawg thiaj li xav hais tias npab tus dab tsi txawm sis muab tus sai ntawd noj tag ib sab lawm. Ces yawg thiaj li saib zoo zoo nyob rau ib thaj tsam ntawd ces ub, pom ib tug hneev tsov mas loj kawg nkaus li. Tus hneev tsov ntawd ces luaj nkaus lub tais phiab ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces yawg thiaj li mam paub hais tias ub, tus uas noj tus sai ntawd ces yog tus tsov lawm ntag lauj. Ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li xav hais tias yuav muab tus sai ntawd phais coj los noj, tab sis mas tsov ho twb xub muab tus sai ntawd noj ua ntej lawm, ces ho yuav tsis xav noj tsov qub lawm thiab. Thaum no ces yawg Nyiaj Lauj txawm xav hais tias tus tsov twb noj tsis tau tas tus sai ntawd, nyuam qhuav noj tas ib ceg xwb, ces tej zaum tus tsov ntawd tseem yuav rov qab los noj tus sai ntawd dua. Ces cia yawg Nyiaj Lauj sim zov seb puas pom tus tsov ntawd los, yog hais tias pom tus tsov ntawd rov qab los noj tus sai ntawd ces xuas phom tua tus tsov ntawd xwb ntag. Ces yawg Nyiaj Lauj yeej tsis tau kov tus sai ntawd li no, yawg tsuas yog nyob ntawd ntsia xwb no na. Thaum no ces yawg Nyiaj Lauj xam nyob rau sab pem ces txawm muaj ib lub pob zeb siab tsawv nyob rau sab pem, ces yawg thiaj li nce mus txog rau pem lub pob zeb pem. Ces nyob rau lub sij hawm no yawg thiaj li xav hais tias ub, lub pob zeb no siab tsawv lawm thiab ces cia nyob rau ntawm lub pob zeb ntawd, yog hais tias tus tsov los noj tus sai ces nyob rau ntawm lub pob zeb ntawd tua tus tsov xwb ntag. Ces yawg thiaj li nyob rau ntawm uas lub pob zeb ntawd zov no na. Yog hais tias pom tus tsov los noj tus sai ces yawg nyob qhov ntawd tua xwb ntag, qhov ntawd thiaj li ib nyuag siab zog thiaj li tsis tshua ntshai. Ces yawg Nyiaj Lauj nyob ntawm lub pob zeb ntawd zov zov ib hnub los txog rau yav hnub qaij tshav ntuj ntab ha zom zaws ntawd, ces yawg mloog ces txawm hnov ib tug tsov quaj laus nkoos puag pem roob tuaj lawm ntag. Ces kuj ua rau yawg mas ntshai kawg nkaus li. Tus tsov ntawd quaj ob peb suab nyob rau pem roob ces ua cas tib pliag zoj ntev loo xwb ces tus tsov ntawd txawm quaj nqis los rau nram no lawm ntag. Ces yawg Nyiaj Lauj yeej xav hais tias ub, tus tsov no ces yeej yuav tsum los noj tus sai ntawd xwb xwb li ntag, rau qhov hais tias nws twb quaj nqis los rau nram no lawm. Ces yawg Nyiaj Lauj yeej npaj phom zoo zoo tos, yog hais tias tus tsov ntawd los tshwm plaws ces yawg xa yawg rab phom 15 teg ntawd rau xwb ntag. Nyob rau hauv lub npeeb phom 15 teg ntawd ces tseem tshuav muaj li uas kaum tawm lub mos txwv nyob rau hauv. Ces yawg Nyiaj Lauj nyob zoj ib pliag ntev loo xwb ces txawm hnov tus tsov quaj laus nkoos sab tim kwj ha tuaj lawm ntag. Ces yawg Nyiaj Lauj mas ntshai kawg nkaus li, tab sis mas yawg rab phom ces yawg yeej muab teem zoo zoo rau lawm. Yog hais tias pom tus tsov los tshwm plaws ces yawg xa nrov phoov rau xwb ntag. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb yawg Nyiaj Lauj ntsia nyob rau nrad ces txawm pom nroj co co lawm ntag. Yawg saib ces pom tus tsov los tshwm plaws rau ntawm tus sai ntawd lawm ntag lauj. Tus tsov ntawd ces yog tib tug mas loj li loj xwb lauj, luaj nkaus tus txiv nees ntag, tib tug taub hau ces pam thawj laws, ho txaij nraug zees duav ces ntev nqas kwv tw ces pua luaj xwb. Ces yawg Nyiaj Lauj ntshai heev ces yawg tshee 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 lauj. Yawg Nyiaj Lauj nyob rau pem no saib ces tus tsov los tshwm plaws rau ntawd ces tus tsov los ncig kiag tus sai ntawd ib lwm tag nrho, ces tus tsov ntawd txawm hnia hnia ntxhiab tas. Ces thaum no ces zoo nkaus li tus tsov ntawd txawm xam xam lawm ntag. Ces tej zaum tus tsov ntawd hnov uas yawg Nyiaj Lauj ntxhiab lawm, ces tus tsov thiaj li xam xam li ntawd. Thaum no ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li muab rab phom los tsom zoo zoo rau tus tsov ntawd. Ces yawg txawm xav hais tias, Ub, tus tsov no yuav tua qhov twg thiaj li yuav tuag? Yus tua kauv tua npua teb tej mas tsuas yog tua ntawm qhov tsos mus rau pas ntshav ntawd xwb ces yeej tuag lawm. Tab sis mas tus tsov no yog tua li ntawd puas yuav tuag, rau qhov hais tias tus tsov ntawd loj dhau lawm, yog hais tias tua qhov tsos li ntawd puas yuav tuag li lauj? Nyob rau lub sij hawm no ces xav kom rab phom ntawd mos txwv luaj nkaus caj npab lawm xwb ntag, rau qhov ntsia tus tsov ntawd ces loj dhau lawm. Coj los piv rau rab phom 15 teg ces mos txwv me me twb tsis luaj ntiv tes, ces xav hais tias xyov tua puas yuav tuag li. Tab sis mas tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, rau qhov hais tias tus tsov twb hnia hnia ntxhiab tas ces tus tsov twb xam xam lawm ces ntshe tus tsov twb hnov uas Nyiaj Lauj ntxhiab lawm. Ces thaum no ces Nyiaj Lauj thiaj li txiav txim siab tua, ces yawg thiaj li tsom zoo zoo rau tus tsov ntawd ces yawg thiaj li xa ob peb phom sib law liag rau tus tsov ntawd. Thooj txhij thaum ntawd xwb ces tus tsov ntawd quaj ib suab nrov mlau no ces tus tsov ntawd dhia ib plhaw daj lis rau puag nram qhov niag ntxhab ntxhab lawm. Tsis paub hais tias xyov tus tsov ntawd tuag los tsis tuag li, tab sis mas yawg Nyiaj Lauj ntshai dhau lawm ces yawg cia li khiav ceev ceev los txog ntua rau nraum tsev no, ces tab tom hnub poob qho kiag xwb. Thaum yawg los txog rau nraum no ces yawg mam li los tham qhia rau cov kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv paub. Ces nyob rau tag kis kaj ntug lawv muaj li 11 12 leeg txiv neej, lawv kwv phom thiab lawv coj aub, ces lawv txawm mus saib tus tsov uas Nyiaj Lauj tua ntawd seb puas tuag no na. Thaum lawv mus txog rau nraum qhov chaw uas Nyiaj Lauj tua ntawd, ces lawv mus saib ces yeej pom ntshav mas liab vog lawm ntag, tab sis mas tsis pom tus tsov tuag nyob rau qhov twg li. Ces lawv saib ces pom ib txoj lw mas to taug nqi ntawd rau puag nram kwj ha lawm, txoj lw ntawd ces lo ntshav li xwb ntag. Ces lawv thiaj li tso aub raws kiag mus, ces txoj lw ntawd mus txog ntua rau nram kwj ha ces nws hla plaws kwj ha rau sab tid ces nws tav kiag pheev tid lawm ntag. Ces ib txhia lawv twb hais tias kom tsis txhob caum lawm, rau qhov hais tias tus tsov ntawd tsis tuag ces caum mus ib tsam tsov ho lam tos kev tom neeg. Tab sis mas ib txhia kuj hais tias tsis ntshai, tus tsov ntawd tej zaum nws raug sab lawm nws yuav ua tsis tau li cas lawm. Ces lawv txawm tso aub raws tus tsov ntawd mus ib nyuag qhov deb tsawv tom ntej zog, ces txawm muaj ib koog tauj nyob rau tod. Ces thaum lawv raws mus txog rau tod ces txawm pom txoj kab tsov nkag rau hauv uas koog niag tauj hauv lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv thiaj li mus vim koog niag tauj ntawd tag nrho los yeej tsis pom tus hneev tsov yuav tawm nyob rau qhov twg li. Ces thaum no lawv thiaj li paub hais tias tej zaum tus tsov ntawd nkaum nyob rau hauv uas koog niag tauj hauv lawm. Ces koog niag tauj ntawd mas yeej tsis dav npaum li cas thiab no na. Ces thaum lawv paub hais tias tus tsov mus nkaum nyob rau hauv lawm ces lawv thiaj li tso lawv cov neeg mus vim tag nrho koog niag tauj ntawd, ces yeej npaj phom zoo zoo tib si ntag, yog hais tias tus tsov tawm ces tua xwb ntag. Ces lawv thiaj li txhob aub taug txoj niag kab tsov ntawd mus. Ua cas cov aub nyuam qhuav taug zoj mus ib pliag tom ntej zog xwb ces aub cia li khiav pos tw nthoob tod rov qab los rau tom cov niag tswv aub tom no lawm. Ces lawv txhob aub npaum li cas los aub pheej tsis kam mus li, aub mus zoj tib pliag tod xwb ces aub thim ceev ceev rov qab los lawm xwb. Ces lawv thiaj li xav hais tias npab tus tsov ntawd es yog tuag los tsis tuag li, ua cas nyuam qhuav txhob aub mus zoj tib pliag xwb ua cas aub txawm siv khiav pos tw nthoob tod rov qab los lawm. Ces thaum no lawv thiaj li hais tias aub tsis kam mus lawm ces cia tso li ob peb leeg ntawd nkag lawv tus tsov ntawd qab mus seb puas pom tus tsov ntawd. Ntxim li tus tsov ntawd yuav sab lawm ces tej zaum uas tus tsov ntawd mus khooj nyob rau hauv koog niag tauj hauv lawm xwb. Yog hais tias nkag mus pom ces xuas phom rau kom nws tuag xwb ntag. Thaum no ces lawv thiaj li hais tias Nyiaj Lauj yog tus tua ces kom Nyiaj Lauj thiab ob tug kwv tij Hmoob lawv peb leeg es lawv nkag lawv tus tsov ntawd qab mus seb puas pom tus tsov ntawd nyob rau tod. Yog hais tias pom ces lawv tua xwb ntag. Ces Nyiaj Lauj thiab ob tug kwv tij Hmoob lawv peb leeg, lawv thiaj li nkag lawv tus tsov ntawd qab mus raws txoj niag kab tsov ntawd. Ces lawv nyuam qhuav nkag mus txog rau tom ntej zog xwb ces lawv ntsia ces txoj kab tsov ntawd mas yeej ua to tog rau puag tod, ntshav mas yeej lo li rau puag tod lawm ntag. Ces lawv txawm xav hais tias ntshe tus tsov tseem nyob rau puag tod, lawv tseem mus tsis tau txog no na. Nyob rau lub sij hawm no ces yawg Nyiaj Lauj ua ntej ho ob tug kwv tij Hmoob ntawd ces nkawd lawv qab no. Lawv txawm xav hais tias ntshe tus tsov tseem nyob rau tom lawv hauv ntej no na. Ces ua cas thooj txhij thaum ntawd ces tus tsov dhia tib plhaw nyob rau sab pem los khawm nkaus yawg Nyiaj Lauj, ces ua rau tus tsov thiab yawg Nyiaj Lauj nkawd ces pov rhees nyob rau sab nrad. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus tsov tuaj loo sab saud ces tus tsov muab yawg Nyiaj Lauj tom lauj. Thaum no ces ob tug kwv tij Hmoob uas nrog yawg Nyiaj Lauj mus ntawd, nkawd saib zoj tus tsov muab yawg Nyiaj Lauj tom tuaj rau sab hauv lawm, ces nkawd yuav xuas phom tua los nkawd ntshai ib tsam tua ces ho raug yawg Nyiaj Lauj thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces nkawd yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces tus tsov ntawd thiab yawg Nyiaj Lauj nkawd sib mos sib mos ib pliag zoj ntev loo. Tus niag tsov ntawd los yawg Nyiaj Lauj twb xuas phom tua raug nws lawm thiab ces niag tsov ntawd kuj tsis tshua muaj zog lawm thiab. Ces nkawd sib mos sib mos ib pliag zoj ces yawg Nyiaj Lauj thiaj li mas tib tsaug taw rau niag tsov ntawd, ces ua rau niag tsov ntawd ntxeev hlo nyob rau sab nrad. Thaum no ob tug kwv tij Hmoob saib zoj tus tsov nrug deb nyob rau ntawm yawg Nyiaj Lauj lawm ces nkawd thiaj li mas tib tsaug phom rau tus tsov ntawd ob peb phom, ces ua rau tus tsov ntawd huab cheej pem daws ces tus tsov ntawd mam li tuag. Nkawd saib zoj tus tsov tuag lawm ces nkawd mam li mus tsa yawg Nyiaj Lauj. Ces nkawd mus tsa yawg Nyiaj Lauj ces yawg Nyiaj Lauj cov khaub ncaws mas ntuag tag li, ntshav ces si laws xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces yawg Nyiaj Lauj yeej hais tsis tau ib lo lus li lawm. Thaum tus tsov dhia pem los tom ces tus tsov tib teb ntawm yawg Nyiaj Lauj sab xub pwg mus rau sab nraub qaum ntawd, ces ua rau qhov ntawd ces dooj ntshav dub nciab ho to loj li loj xwb. Ces nkawd mam li hu cov neeg uas nyob rau ob sab ntawd los txog. Thaum no ces yawg Nyiaj Lauj twb yuav tuag lawm, tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Ces lawv ib txhia thiaj li muab yawg Nyiaj Lauj kwv coj los rau puag nram tsev no, ho ib txhia ces thiaj li mam kwv tus tsov lawv qab los. Ces thaum lawv coj yawg Nyiaj Lauj los txog tsev ces lawv kuj nrhiav tshuaj kho nrhiav tshuaj qhwv rau, ces los tau ob peb lub hlis tom qab ces yawg Nyiaj Lauj kuj zoo lawm, yawg kuj tsis tuag. Tab sis mas nyob rau ntawm yawg lub nraub qaum mus rau yawg sab xub pwg ntawd ces yeej caws ib thaj loj loj kawg nkaus no na. Ces nyob li zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb. Nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau los nrog kuv koom zaj ntawm no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog hais tias nej leej twg tseem tsis tau nyem tiv tam los yog hais tias nyem subscribe, ces kuj thov nej pab nyem pub rau kuv thiab. Lwm npaj kuv tso cov tshiab nej thiaj li yuav pom. Thaum kawg no ces kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm txhawb nqa kuv los ua ntu zus. Peb mam li mus sib cog mloog nyob rau lwm zaj txuas ntxiv. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem qee tau lub sij hawm lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv zaj ntawm no. Zaj txuas ntxiv kuv yuav los muab tham ntawm no muaj lub npe hais tias zaj noj neeg xob tua zaj. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho rub lub siab ntev los koom nrog rau kuv zaj ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej no seb nyob li zaj ntawm no ho yuav mus tshwm sim tau zoo li cas. Nyob rau puag thaum xyoo 1964 65 ntawd ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tsua Zeb. Nyob rau ntawm lub zos Tsua Zeb ntawd kuj muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv muaj thaj tsam li 20 tawm yim. Ces ntawm lub zos Tsua Zeb ntawd txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Nom Pov. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nom Pov tab tom muaj hnub nyoog yog 40 tawm xyoo. Ces Nom Pov mas yog ib tug uas nyiam nyiam cuab ntses thiab nyiam nrhiav noj nruab dej kawg nkaus. Ces Nom Pov txawm mus txiav tau ib co xyoob coj los hiab tau ib co pob tawb cuab ntses thiab cuab vaub kib, muaj li 10 tawm lub ntawd ntag, coj los dai pov pawg lug rau ntawm tej tog vaj tog tsev. Yog hais tias thaum twg xav mus cuab ntses ces cia li nqa cov pob tawb ntawd coj mus cuab ntses taug tej kwj ha uas nyob ze rau ib ncig ntawm lawv lub zos ntawd. Ces nyob rau ntawm lub zos Tsua Zeb ntawd lawm nram hav zog nram lawv qab zos ces txawm muaj ib tug dej loj tsawv ntws los rau nrad. Tus dej ntawd ces yog ib tug dej uas muaj muaj pob zeb thiab muaj qhov zeb kawg nkaus. Nyob rau ob sab ntug dej ntawd ces pob zeb pob tsuas mas yeej sawv ua nkaus ntsuv xwb ntag. Ces tus dej ntawm no mas yeej muaj tej lub niag pas dej mas loj loj dub nciab ho tob li tob xwb, ntsia ces yeej tsis pom puag hauv qab thu li. Mas tus dej ntawm no kuj yog ib tug dej uas muaj ntses coob kawg nkaus nyob rau hauv li, xws li nyuag ntses daj tav, ntses keem, ntses pas mooj, ntses pas caj, pas qhob, thiab lwm lwm yam ntses ntxiv thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum tav su tshav kub kub ntawd yog hais tias mus sawv nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd, ntsia nyob rau hauv tej lub pas tob tob ntawd ces yeej pom cov ntses mas khiav dub vog xwb ntag, tus loj tus me los muaj tas li. Muaj tej tug ces yeej luaj nkaus plab hlaub, ho cov luaj li caj npab ntawd ces haj yam coob khiav dub vog nyob rau hauv xwb ntag. Muaj tej lub pas ces ntsia ces yeej pom cov ntses mas laim dawb vog nyob rau puag hauv qab thu tuaj xwb. Ces cov kwv tij Hmoob uas nyob rau ntawm lawv lub zos Tsua Zeb ntawd ces lawv txawm nyiam nyiam mus cuab ntses, mus ntaus ntses thiab mus lom ntses nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd, ces kuj tau ntses mas coob kawg nkaus li, muaj qee zaus ces yeej tau ib leeg ib kawm ev los tsev li ntag. Thaum coj los txog tsev ces yeej noj noj ntses dhuav tas li. Tab sis mas tus dej ntawd ces yog ib tug dej uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Muaj qee zaus cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos Tsua Zeb ntawd, lawv mus cuab ntses los yog hais tias mus ntaus ntses tej ces lawv cia li mus poob tus dej ntawd tuag li. Muaj qee leej ces poob rau hauv ces yeej nrhiav tsis pom li lawm, ho muaj qee leej ces twb poob mus rau hauv. Ces lawv twb mus nrhiav txog li plaub tsib hnub li ntawd ces mam li pom tus tuag ntawd lub cev rov qab ntab tuaj xwb. Ces thaum ntab tuaj txog ces twb tib tug tsav tsav lawm xwb, ces lawv cia li coj los ua dab ua qhua lawm xwb. Ces cov kwv tij Hmoob uas nyob rau ntawm lub zos Tsua Zeb ntawd, lawv mus cuab ntses thiab lawv mus ntaus ntses nyob rau ntawm tus dej ntawd ces lawv mas yeej poob dej heev kawg nkaus li. Ib lub xyoos no ces yeej poob li ib ob leeg rau hauv li ntag, tab sis mas lawv kuj tseem tsis ntshai li thiab. Lawv yeej tseem mus nrhiav ntses nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd tas zog, rau qhov tus dej ntawd yog ib tug dej uas muaj ntses heev. Ces yog hais tias thaum mus cuab ntses thiab mus ntaus ntses tej ces yeej tau ntau ntau kawg nkaus, ces kuj ua rau lawv kuj kub siab tas zog ces lawv yeej tsis ntshai li, thiab lawv kuj xav hais tias cov uas poob dej ntawd ces tej zaum yog cov uas tsis txawj ua luam dej xwb, es thaum nws poob mus rau hauv ces nws tsis txawj ua luam dej ces nws thiaj li tuag xwb, ho yog hais tias cov txawj ua luam dej lawm ces tej zaum yuav tsis ntshai. Ces lawv thiaj li tseem mus nrhiav ntses tas zog nyob rau ntawm tus dej ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no Nom Pov kuj muaj ib tug tub muaj hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd. Ces Nom Pov mus cuab ntses ces Nom Pov txawm coj Nom Pov tus tub ntawm no nrog Nom Pov mus. Ces nkawd ob txiv tub mas nkawd yeej nyiam nyiam mus cuab ntses kawg nkaus. Thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces nkawd yeej nqa nkawd cov pob tawb muaj li xya yim lub 10 lub ntawd, ces nkawd yeej coj mus cuab raws tej niag dej uas nyob ze rau ntawm lawv lub zos ntawd. Ces tag kis kaj ntug ces nkawd mam li sawv ntxov ntxov mus suav. Ces thaum nkawd mus suav ces ib lub pob tawb no mas yeej mag li uas ob peb tug ob peb tug nyob rau hauv, muaj tej lub ces yeej mag txog plaub tsib tug nyob rau hauv li ntag. Ces yog hais tias suav txog uas xya yim lub 10 lub pob tawb lawm ces yeej tau ntses mas ntau kawg nkaus li. Ces lawv tsev neeg mas yeej noj noj nqaij ntses dhuav tas li. Nyob rau lub sij hawm thaum xub thawj ces Nom Pov nkawd ob txiv tub tsuas yog mus cuab ntses nyob rau cov dej me uas ib ncig ntawm lawv lub zos ntawd xwb. Nkawd kuj tseem tsis tau mus cuab txog rau nram tus dej loj uas nram lawv qab zos nrad. Tab sis mas los tau ib ntus tom qab no ces nkawd mus cuab nyob rau ntawm cov dej me ntawd ces txawm tsis tshua mag lawm, rau qhov hais tias nkawd pheej mus cuab tas li nyob rau ntawm cov dej me ntawd ces cov dej me ntawd los ntses kuj tsis tshua coob heev thiab. Ces yog hais tias nkawd mus cuab tas li ces cov ntses uas nyob rau ntawm cov dej me ntawd nws tag lawm. Ces thaum no nkawd mus cuab ces tsis tshua mag lawm ces nkawd txawm xav hais tias, Ub, cia uas sim nqa cov pob tawb ntawd coj mus uas cuab nyob rau nram tus dej loj nrad seb puas yuav mag ib yam li uas cuab nyob rau ntawm cov dej me ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nkawd ob txiv tub thiaj li nqa nkawd cov pob tawb coj mus sim cuab ib zaug nyob rau nram tus dej loj uas nram lawv qab zos nrad. Ces thaum nkawd coj mus sim cuab ntawd ces kuj mag coob kawg nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nkawd ob txiv tub thiaj li hais tias, Ub, nyob rau nram tus dej loj nrad mas tseem mag heev tshaj uas cov dej me lawm thiab. Ces tom qab no ces nkawd ob txiv tub thiaj li mus cuab pob tawb nyob rau nram tus dej loj nrad lawm xwb. Ces Nom Pov nkawd ob txiv tub tos nkawd ho cuab mag mag ntses los nkawd cuab txawv lwm tus no. Lub sij hawm thaum nkawd yuav mus cuab pob tawb ntawd ces nkawd yeej hau cov niag taub daj ntawd tsheej niag maum lauj kaub loj loj ces nkawd muab cov niag taub daj ntawd uas ntim rau hauv lub niag pob tawb cuab ntses. Ces thaum nkawd coj mus txog ces nkawd muab lub pob tawb cuab ntses ntawd coj mus tso puag hauv qab thu, ces muab cov niag taub ntawd tso rau hauv lub pob tawb, ces mam li muab pob zeb tsuam lub niag pob tawb ntawd rau, rau qhov hais tias cov taub daj ntawd ces thaum muab hau lawm ces nws tsw tsw qab tas zog. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas muab lub pob tawb coj mus cuab rau puag hauv qab thu dej hauv ces ntses hnov tsw ces ntses thiaj li tuaj nkag lub pob tawb ntawd no. Ces lub pob tawb ntawd ces ua tom xib rau ces thaum ntses tuaj nkag mus noj cov taub nyob rau hauv uas lub niag pob tawb ntawd lawm, ces ntses tawm tsis tau los lawm ces nyob rau hauv lub pob tawb hauv tsw tsw qab thiab tsw tsw taub li ntawd ces ntses ces cia li nkag lub qhov ntawd mus noj cov taub nyob rau hauv ces thiaj li mag mag kawg nkaus no na. Ho lwm tus cuab ces lawv yeej tsis cuab li ntawd, tsuas yog hais tias Nom Pov nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li paub li ntawd es nkawd thiaj li cuab li ntawd xwb. Ces kuj ua rau nkawd cuab ntses mas nkawd cuab mag coob kawg nkaus li. Muaj tej tag kis nkawd ob txiv tub mus suav ces yeej mag tej niag pob tawb puv nkaus li ntag, ces kuj ua rau nkawd zoo siab kawg nkaus li. Ces Nom Pov nkawd ob txiv tub txawm mus cuab pob tawb nyob rau ntawm tus dej ntawd tau ib nyuag ntu ntes loo tom qab no, ces txawm muaj ib zaug nyob rau npaj ntawd ces Nom Pov nkawd ob txiv tub txawm nqa tau li plaub tsib lub pob tawb ntawd coj mus cuab rau ntawm tus dej ntawd nyob rau lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj. Ces thaum nkawd mus cuab tas rau ces nkawd kuj rov qab los rau pem tsev no. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd los pw ces zoo nkaus txawm muaj ntsis los nag tshauv. Ces tag kis kaj ntug ces nkawd ob txiv tub txawm sawv ntxov ntxov mus suav nkawd cov pob tawb ntawd. Ces thaum nkawd ob txiv tub mus txog rau nram dej ces tus dej kuj ib nyuag loj zog lawm. Ces nkawd ob txiv tub txawm mus suav cov niag pob tawb muaj li ob peb lub nyob rau pem toj zog no, ces kuj mag coob kawg nkaus li. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm no ces tseem tshuav ob lub pob tawb nkawd muab cuab rau lub pas dej nram hav zog lawm. Ces thaum nkawd suav tag cov pem no ces nkawd kuj muab cov niag ntses thiab cov niag pob tawb coj los tso rau saum ntug dej saum no. Ces nkawd ob txiv tub txawm nqis mus suav ob lub niag pob tawb uas nkawd muab cuab rau lub pas nram hav zog. Ces thaum nkawd nqis mus txog rau nrad ces muaj ib lub pob tawb mas uas nkawd muab cuab rau sab tim no, ho ib lub ces nkawd muab cuab rau sab tid lawm. Tab sis mas lub pas ntawd ces yog ib lub pas uas muaj muaj pob zeb thiab lub pas ntawd ces yog ib lub pas uas dej tawg tawg kawg nkaus. Ces nyob rau pem uas hauv pas pem no mas yeej tuab tuab kawg nkaus no na, tab sis mas nyob rau nram qab pas nrad ces kuj ntiav lawm, txij hauv caug lawm xwb. Ces thaum nkawd mus txog rau ntawd ces tus leej txiv txawm mus suav lub uas nyob rau sab tim no. Ces tus leej txiv txawm hais rau tus tub hais tias kom tus tub ntawd hla tus dej ntawd mus rau sab tid, es tus tub ntawd mus saib uas lub nyob rau sab tid seb puas mag. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus leej txiv txawm suav lub uas nyob rau sab tim no, ces kuj mag ntses coob kawg nkaus nyob rau hauv uas lub niag pob tawb hauv thiab. Ces tus leej txiv txawm muab cov niag ntses hauv thau tas zog. Ces tus tub mus suav lub nyob rau sab tid ces tus tub mus saib zoj ces mag ib tug vaub kib uas yog peb pheej hu ua cov niag aus laus no, cov niag vaub kib dej ntawd. Ces mag ib niag vaub kib nyob rau hauv ces tus tub txawm hais rau uas tus txiv hais tias, Ub txiv, mag ib niag vaub kib os, tsis mag ntses tab sis mas mag ib niag vaub kib. Nyob rau lub sij hawm no ces tus leej txiv thiaj tias, Ub, yog mag vaub kib no seb uas koj thau puas laib, yog hais tias koj thau tsis laib ces nyob twj ywm tim ko tos kuv es kuv thau cov ntses tim no tas kuv mam li los thau. Ces tus leej txiv txawm hais li ntawd rau tus tub. Ces nyob rau lub sij hawm no ces Nom Pov tus tub kuj nyob rau tim uas lub niag pob tawb uas sab tim ntug dej sab tid lawm. Ces Nom Pov txawm pheej khoov mus tshem lub niag pob tawb nyob rau hauv qab thu dej, tsis nco qab ntsia tus tub nyob rau sab tid. Ces ua cas tib pliag zoj ntev loo li ib ob nas this ntawd xwb Nom Pov saib nyob rau ntawm cov nplaim dej ces txawm pom cov nplaim dej ntawd ntas ntua. Ces Nom Pov mam li ib nyuag tsa hau saib uas tus tub nyob rau sab tid ces nyob rau lub sij hawm no ces pom ib tug nab mas loj li loj taub hau ces pas thawj lawm xwb ntag. Nyob rau saum tus nab lub nraub qaum ces muaj tib niag caj liab ploog. Tus nab ntawd ces twb muab uas Nom Pov tus tub ntawd nqos tas ib yav lawm. Thaum Nom Pov pom dheev li ntawd ces Nom Pov ceeb ib plhaw ib ce ces tuag tag li. Ces Nom Pov thiaj li maj mam thauj qab tawm los rau saum ntug dej saum no. Ces saib ces tus nab ntawd twb muab uas Nom Pov tus tub ntawd nqos yuav tag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no los Nom Pov nkawd mus suav ntses xwb ces nkawd kuj tsis kwv phom mus li thiab. Nom Pov saib zoj yuav ua li cas los tsis tau li lawm rau qhov hais tias tus nab ntawd los loj dhau lawm. Ces yuav nqa qws mus ntaus los tsis muaj qws li thiab, thiab tsis tas li ntawd los tus nab ntawd loj dhau lawm ces yog mus los xyov ntaus puas tau li. Ces Nom Pov saib zoj nyob rau ntawm Nom Pov lub duav ces tom thawj ntawd ces Nom Pov kuj txib ib rab niag uas riam thiab. Ces Nom Pov thiaj li xav zoj hais tias, Tam sim no ces sim muab rab niag riam no yuj mus rau tus nab ntawd seb puas raug lawm xwb lauj. Rau qhov hais tias tsis paub ua li cas li lawm, twb muab uas tus tub nqos yuav tas lawm. Ces Nom Pov thiaj li thau loo rab riam nyob rau ntawm duav ces thiaj li muab tib yuj rau tus nab ntawd. Ces thooj txhij thaum ntawd xwb ces tus nab ntawd tib yoj nws lub caj dab ces tus nab ntawd cia li nrov plhuv rau hauv uas lub niag pas dej hauv lawm lauj. Ces lub niag pas dej ntawd los nram qab pas no ces kuj ntiav thiab, tab sis mas txij ntua ntawm ib nrab ntawd mus rau pem hauv pas dej, qhov niag uas dej txoj txauj pem ces yeej tob tob kawg nkaus tib lub niag uas dub nciab xwb. Nyob rau hauv ces cov niag qhov zeb ces yeej dub vog xwb ntag, ntsia ces yeej tsis pom qab thu li. Ces thaum no tus nab tib ploj rau hauv lawm ces Nom Pov ntsia ces tsis pom qhov twg li lawm. Ces Nom Pov thiaj li tawm kiag los nyob rau saum qhov siab siab saum no, xam npaum li cas los yeej tsis pom tus nab ntawd li, pom lub pas dej ces ntas ntua lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces Nom Pov tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Nom Pov ntshai dhau lawm rau qhov hais tias muab uas tus tub tom li ntawd lawm. Ces Nom Pov thiaj li khiav ceev ceev los txog ntua rau pem tsev no ces tsa suab hlo quaj lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv thiaj li mam noog hais tias yog ua li cas. Thaum no ces Nom Pov ib ce ces tshee hnyo lawm xwb ntag. Ces Nom Pov thiaj li mam piav qhia rau lawv hais tias, Twb yog tag kis no kuv tus tub wb mus suav cov pob tawb nyob rau nram tus dej nrad, ces kuv tseem pheej uas nyo mus tshem lub niag pob tawb nyob rau sab tim no, ces kom tus tub mus saib lub pob tawb nyob rau sab tid seb puas mag. Ces tus tub mus saib ces txawm mag ib tug vaub kib. Ces kuv txawm hais tias yog tus tub tshem tsis tau ces tos ib pliag zoj kuv tshem lub nyob rau sab tim no tag, kuv mam li mus tshem lub nyob rau sab tid. Ces ua cas kuv tseem nyo nyo mus tshem lub niag pob tawb nyob rau sab tim no, kuv tsis nco qab ntsia xwb ces pom dej ntas ntua, kuv mam li tsa kiag taub hau ntsia ces pom ib tug nab loj loj twb muab kuv tus tub nqos tag ib yav lawm. Ces thaum no ces kuv ntshai heev, kuv tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces kuv thiaj li muab kuv rab niag riam tib yuj rau ces tus nab ntawd cia li muab kuv tus tub nqos kiag ces nws cia li ploj kiag rau hauv lub pas dej hauv lawm. Ces kuv thiaj li ntshai dhau ces kuv thiaj li khiav los txog rau pem no, ces seb nej puas yuav muaj lub tswv yim li cas yuav pab tau lawm xwb lauj. Thaum no ces cov neeg zej zog sawv daws thiaj li hais tias, yog Nom Pov lam hais ua si xwb los yog hais tiag? Nyob rau lub sij hawm no ces Nom Pov yeej quaj luag lawm ces Nom Pov thiaj li hais tias, Ub, tiag tiag li kuv yeej tsis dag nej li. Ces lawv thiaj li hais tias, Ub, yog tus nab twb muab nqos li ntawd lawm ces tsis pom qab yuav pab tau li cas li lawm. Tus nab muab nqos li ntawd ces nws yeej muab noj lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no Nom Pov chim thiab Nom Pov npau taws heev rau tus nab ntawd, rau qhov tus nab ntawd muab Nom Pov tus tub nqos lawm. Ces Nom Pov thiaj li nrhiav seb puas muaj tej lub tswv yim twg mus tua kom tau tus nab ntawd los pauj txoj kev chim uas nws tau muab Nom Pov tus tub nqos li ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ntawm lub zos Tsua Zeb ntawd txawm muaj ib tug yawg muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo ntawd ntag. Tus yawg ntawd ces yog ib tug uas txawj txawj ua neeb thiab txawj txawj khawv koob kawg nkaus, khawv koob dab tsi los yeej txawj tas li. Nyuag khawv koob haus kua mis, khawv koob txheev dab ntuj dab teb tej los nws yeej txawj tas li. Thaum no ces Nom Pov thiaj li mus thov tus yawg laus ntawd hais tias, Ub, twb yog Nom Pov nkawd ob txiv tub mus suav ntses txog rau nram kwj ha ces txawm muaj ib tug nab loj loj muab Nom Pov tus tub nqos lawm. Ces Nom Pov thiaj li tuaj thov tus yawg laus ntawd seb nws puas yuav muaj lub tswv yim li cas pab tua kom tau tus nab ntawd kom tuag, es Nom Pov lub siab thiaj li yuav nqig, rau qhov tus nab ntawd muab Nom Pov tus tub nqos lawm ces Nom Pov chim heev li. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau Nom Pov hais tias, Ub, me tub na, qhov uas yuav pab kom tau koj no mas kuj muaj thiab, tab sis mas tej yam uas zoo li no ces tsis tshua zoo ua heev. Yog hais tias koj yuav kom kuv pab koj no ces koj yuav tsum tau muab nqi kom ntau me ntsis rau kuv thiab mas kuv thiaj li yuav pab tau koj, rau qhov tej yam no ces tsis tshua zoo ua heev. Ces Nom Pov thiaj li hais tias seb tus yawg ntawd yuav nqi ntau npaum li cas los Nom Pov tuaj yeem muab li ntag, tsuas kom tua kom tau tus uas nab ntawd kom tuag xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus yawg ntawd thiaj li hais tias, Seb koj muab puas tau tsib choj rau kuv, yog hais tias koj muab tau tsib choj rau kuv ces kuv mus pab koj ua ntag. Ces Nom Pov thiaj li hais tias tsib choj los tau kawg, tsuav kom tua kom tau tus nab ntawd kom tuag xwb. Ces Nom Pov thiaj li mus nqa tau kiag tsib choj nyiaj tuaj rau tus yawg ntawd. Tom qab ntawd ces tus yawg ntawd thiaj li mus thov kiag tau ib co kua mis, ces tus yawg laus ntawd thiab Nom Pov nkawd thiaj li tau tuaj mus txog ntua rau nram lub pas dej uas tus nab ntawd muab Nom Pov tus tub nqos. Ces thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau ntawd ces tus yawg laus ntawd thiaj li mus dawj kiag tau ib tug roob ris. Ces nws thiaj li muab tus roob ris ntawd cov tes taw tu tsuag tsuag pov tseg ces nws dawj kiag tau lub khauj khaum. Ces thaum nws coj los txog ntua ces nws thiaj li coj los rauv kiag ib lub me nyuam cub taws ces nws txhos kiag peb tug ncej zoo ib yam li peb tug ceg kos ntag. Ces nws thiaj li muab kiag lub khauj khaum roob ris ntawd txawb loo rau saud, ces nws kuj npaj cov kua mis mus thiab ces nws thiaj li mus teeb thaj kiag rau ntawd. Ces tus yawg laus ntawd txawm txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob ob peb zaj tag nrho. Tom qab ntawd ces nws thiaj li haus kiag cov kua mis thiab muab cov kua mis ntawd tsuag kiag rau hauv lub pas dej uas tus nab tom Nom Pov tus tub ntawd peb zaug. Ces nws thiaj li hais kiag rau Nom Pov hais tias kom nkawd rov qab los rau pem tsev no. Ces nkawd nyuam qhuav los txog ntua rau pem tsev no tib pliag zoj xwb ces lub ntuj txawm cia li dub zus dub zus ho tsaus zus tsaus zus ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces xob mas laim pes tsias rau qhov ub qhov no xwb, xob ces yeej nthe ntig ntig ntwg ntwg xwb ntag. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd xwb ces xob txawm cia li nthe ib rhe nrov nrov rau puag nram kwj ha tuaj. Ces tom qab uas xob nthe nrov nrov li ntawd tag ces lub ntuj mam li rov qab kaj dua. Thaum no ces lawv mam li mus saib nyob rau nram lub pas dej nrad ces pom ib tug nab loj loj tuag nyob rau nram ntug pas dej nrad. Tus nab ntawd ces tib tug loj li loj ho ntev li ntev xwb ntag. Nyob rau saum tus nab ntawd lub caj qaum ces muaj ib caj liab ploog ntag. Ces lawv thiaj li mam paub hais tias tus zaj ntawd ces yog tus uas tom Nom Pov tus tub lawm ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv ntsia nyob rau ntawm tus zaj ntawd sab pem toj zog, ces txawm muaj ib lub qab pob zeb. Ces lawv ntsia nyob rau ntawm lub qab pob zeb ntawd ces txawm pom Nom Pov tus tub pw zoo zoo nyob rau ntawd. Ces lawv mus saib ces Nom Pov tus tub kuj tuag nyob rau ntawm lub qab pob zeb ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm thaum Nom Pov thiab Nom Pov tus tub nkawd tuaj suav ntses, Nom Pov ntsia ces tus nab ntawd yeej muab Nom Pov tus tub nqos lawm ntag. Tab sis mas ua cas thaum xob tua tas li ntawd ces tus nab ntawd nws ho tuag nws ib qho, ho Nom Pov tus tub ces nws ho mus tuag nws pw zoo zoo nyob rau ntawm lub qab pob zeb ntawd. Ces qhov no mas kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas Nom Pov tus tub ntawd ho tawm tau ntawm uas tus zaj ntawd lub plab los mus nyob rau ib qho li ntawd. Ces raws li sawv daws xav mas tej zaum thaum xob tua ntawd ces ntshe xob twb muab tshem tawm thaum ntawd lawm no na. Ces thaum lawv pom Nom Pov tus tub pw nyob rau tom lub qab pob zeb tod ces lawv thiaj li sib pab muab Nom Pov tus tub ntawd kwv coj los txog rau pem tsev no. Ces lawv thiaj li coj los ua dab ua qhua coj mus pov tseg lawm. Ces los rau lub sij hawm tom qab ntawd cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos Tsua Zeb ntawd, lawv mus nrhiav noj nrhiav haus mus cuab ntses mus ntaus ntses. Nyob rau nram tus dej nrad los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi yuav tshwm sim rau lawv lawm, kuj tsis muaj tej teeb meem uas yuav mus poob dej tuag li ntawd lawm. Ces nyob li zaj dab neeg los yog hais tias zaj xwm txheej ntawm no, kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb. Nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum kawg no kuj thov ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab nyem tiv tam los yog hais tias subscribe rau kuv tshooj ntawm no thiab, lwm npaj kuv tso cov tshiab nej thiaj li yuav pom. Thiab kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau los txhawb nqa kuv txhua txhua zaj dab neeg. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas ntxiv. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem qee tau lub sij hawm lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv zaj ntawm no. Zaj txuas ntxiv kuv yuav los muab tham ntawm no muaj lub npe hais tias peb kwv tij mus tua npua teb, npua teb tom. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Hais txog txoj kev mus yos hav zoov mus tua tsiaj hav zoov. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho rub lub siab ntev los koom nrog rau kuv zaj ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej no seb nyob li zaj ntawm no ho yuav mus tshwm sim tau zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog peb ib tug txiv ntxawm tau muab piav rau kuv, ces yog li kuv yuav muab coj los tham tso rau peb sawv daws tau mloog raws li tom ntej no. Nyob rau thaum xyoo 1985 ntawd ces txawm muaj ib lub zos, ces ntawm lub zos no txawm muaj peb kwv tij, ob tug tij laug hlob ces twb muaj poj niam lawm, ho tus kwv yau ntawd ces tseem yog ib tug tub hluas muaj hnub nyoog li 23 24 xyoos ntawd. Ces lawv peb kwv tij ntawm no mas lawv nyiam nyiam yos hav zoov thiab nyiam caum nqaij kawg nkaus li. Ces ob tug tij laug hlob ntawd ces nkawd yeej yug tau ib leeg ib tug txiv aub. Tus tij laug hlob tus ces yog ib tug txiv aub dub txawj txawj caum nqaij heev li, ho tus tij laug uas nrab ntawd tus ces yog ib tug txiv aub daj txawj txawj caum nqaij tas zog li thiab. Ho nyob li ntawm tus kwv yau ces nws tseem yog ib tug hluas xwb ces nws kuj tseem tsis tau yug aub, tab sis mas lawv mus caum ua ke ces lawv yeej coj ob tug tij laug ob tug aub ntawd mus caum xwb, rau qhov hais tias ob tug aub ntawd ces txawj txawj caum kawg nkaus. Ces lawv peb kwv tij ntawm no los lawv yeej ua mam mam nqaij tas zog li thiab. Ces lawv mus caum tus tsiaj twg lawm ces tus ntawd ces yeej kawg tuag lawm xwb, rau qhov hais tias lawv yeej ua txawj tua nqaij heev thiab lawv yeej ua txawj txawj tos kev kawg nkaus. Rau qhov ib ncig nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd ces lawv yeej ib txwm caum ces lawv yeej paub paub hais tias tsiaj hav zoov yuav khiav los rau txoj kab twg, ces thaum lawv mus tso plhuav aub rau xwb ces lawv twb mus tos kev, ces tsiaj dhia los ces lawv khaws tua lawm xwb. Ho yog hais tias tej tug twg tiv aub no ces lawv mam li nkag mus tua nyob rau ntawm uas qhov chaw uas nws tiv aub ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no ces lawv peb kwv tij ntawm no mas lawv yeej tua tau nyuag kauv npua teb tej mas coob kawg nkaus li. Lawv mus caum tus twg lawm ces tus ntawd ces yeej kawg tuag ntau xwb. Ces lawv peb kwv tij ntawm no mus caum kauv caum npua teb tej ces lawv yeej tsis tshua lam yaum lwm tus nrog lawv mus li no na. Ces lawv yeej peb leeg ntau xwb no, rau qhov lawv hais tias mus plob hav zoov no ces yog yaum coob coob mus ces tej thaum uas hmoov tsis sib haum ces mus caum ces yeej tsis tau tua li. Ces lawv peb leeg ntawm no lawv twb ib txwm mus caum tau tau lawm ces lawv hmoov sib haum lawm ces lawv mus npaj twg los thiaj tau. Ces lawv thiaj li tsis yaum lwm tus nrog lawv mus li ces lawv peb leeg ntawm no ces lawv ho ua tau luag lawm thiab lawv ho yog kwv tij ces txawm hais tias lawv yuav mus deb npaum li cas los lawv thiaj li ua sib ntseeg siab. Ces muaj tej thaum lawv peb kwv tij ntawm no mus caum npua teb ces lawv yeej tua tau txog li uas plaub tsib tug ntawd li ntag. Ces yog hais tias lawv tua tau ntau lawm ces thaum lawv coj los txog tsev ces lawv kuj faib ib leeg ib qho rau cov neeg zej zog sawv daws tau noj thiab. Yog hais tias lawv tua tau ib tug xwb ces lawv yeej tsis faib rau leej twg li, lawv peb kwv tij ntawm no lawv noj lawv xwb. Ces lawv peb kwv tij ntawm no ces lawv yeej nyiam nyiam mus yos hav zoov mus tua tsiaj mus caum nqaij li ntawd ces lawv yeej tsis tshua los pab poj niam me nyuam khwv noj khwv haus li no na. Poj niam me nyuam ua tau li cas ces lawv noj li ntawd xwb no. Ces muaj tej xyoo yog hais tias poj niam me nyuam ua tau nplej tsawg ces lawv mas yeej tshaib plab kawg nkaus li thiab no. Ces lawv peb kwv tij ntawm no ces lawv yeej mus plob hav zoov thiab mus caum nqaij heev kawg nkaus li no na. Nws yeej zoo ib yam li uas tej laus hais, yog hais tias mus tas li ces to tsib lawm ces thaum twg los zoo nkaus li uas pheej xav mus li lawm, ces yeej tsis xav los ua lwm yam li. Yog hais tias lub sij hawm twg uas khoom kiag xwb ces yeej xav rawv qhov uas yuav mus plob hav zoov ntawd lawm xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos, nws txawm mus luaj tau ib thaj teb nyob rau puag nram qab roob nram lawv qab zog. Ces thaum nws mus hlawv tag ces nws kuj mus cog qos ntoo rau. Ces los txog rau lub sij hawm thaum cov qos ntoo tab tom yuav zoo khawb ntawd, ces nws mus saib nws thaj teb ces pom ib tug hneev npua teb mas loj li loj los noj nws thaj qos ntawd los muab nws cov qos ntawd tshom mas ua nws cov niag qos ntawd ces nkoj tag lov tag li. Ces tus hneev npua teb ntawd mas yog ib tug hneev uas loj kawg nkaus li, luaj nkaus li uas tus me nyuam nyuj ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nws thiaj li xav hais tias, Ub, tus npua teb ntawd los tshom nws cov qos li ntawd lawm ces nws yuav mus ua ib lub chaw rau es nws sim mus zov seb tus npua teb ntawd puas los es nws puas tau tua. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li mus ua tau ib lub lawj siab siab nyob rau hauv plawv teb ces nws thiaj li mus zov seb puas pom tus npua teb ntawd los. Tab sis mas thaum nws mus zov ces tus npua teb ntawd yeej tsis los li no na. Yog hais tias hmo twg nws mus zov lawm ces tus npua teb ntawd nws yeej tsis los li. Yog hais tias hmo twg tus kwv tij Hmoob ntawm no tsis zov no ces tus npua teb ntawd mam li los noj xwb. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob ntawm no nws yeej mus zov tus npua teb ntawd tau ib nyuag ntu ntev tsawv los nws yeej mus tua tsis tau tus npua teb ntawd li. Hmo twg nws mus zov ces tus npua teb tsis los lawm, hmo twg nws tsis mus zov ces tus npua teb mam li los xwb. Tsis paub hais tias xyov tus npua teb ntawm no hnov ntxhiab los xyov yog ua li cas li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no tus kwv tij Hmoob ntawd zov tua tsis tau tus npua teb ntawd ces nws txawm los tham qhia rau uas lawv peb kwv tij ntawm no hais tias, Ub, muaj ib tug twm npua teb mas loj heev li, los muab nws thaj qos nrad tshom tag li lawm. Ces yog hais tias lawv peb kwv tij ntawd nquag ces kom lawv mus zov, yog hais tias lawv tsis mus zov ces kom lawv mus muab caum es kom khiav, kom tsis txhob los noj noj nws cov qos ntawd lawm. Yog hais tias pheej los noj li ntawd ces ntshe nws yuav tsis tau qos pub npua. Ces thaum no lawv peb kwv tij ntawd mus saib ces ub, yog ib tug hneev npua teb mas loj heev li, ntxim li tus npua teb ntawd mas yuav muaj li uas cuaj cheej kaum cheej ntawd ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv peb kwv tij ntawd thiaj li mus zov seb puas pom tus npua teb ntawd los. Tab sis mas lawv mus zov tau ob peb hmos los yeej tsis pom tus npua teb ntawd los noj qos li thiab. Ces thaum no muaj ib hmos lawv tsis mus zov, ces nyob rau hmo ntawd ces tus npua teb ntawd txawm los noj lawv thaj qos ntawd. Ces tag kis sawv ntxov lawv mus saib ces ub, tus npua teb nyuam qhuav los noj tshiab khiv dhau lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces lawv peb kwv tij ntawd thiaj li hais tias, Ub, tus npua teb no mas peb tsis tas zov li, peb kav tsij coj aub mus caum xwb, ntxim li peb caum mas yuav tau tua xwb xwb li ntag. Tus npua teb no mas nws loj li no lawm mas nws yeej yuav tsum ti aub xwb xwb li ntag. Ces peb cov aub los txawj txawj caum thiab ces peb coj peb cov aub mus caum xwb ces peb yeej tau tua xwb xwb li ntag. Ces nyob rau hnub ntawd lawv peb kwv tij thiaj li rov qab los txog rau pem tsev no, ces lawv txawm los npaj khoom thiab los kwv phom. Ces lawv thiaj li cab kiag ob tug tij laug ntawd ob tug aub ces lawv txawm rov qab mus txog ntua rau nram thaj teb qos. Thaum lawv mus txog rau nrad ces lawv thiaj li muab kiag ob tug aub ntawd tso plhuav, ces ob tug aub ntawd caum kiag tus npua teb ntawd raws nraim nws txoj kab ntag. Ces caum ceev ceev nqis kiag rau hauv kwj ha ces ntab plaws rau ib lub roob sab tid lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces lawv peb kwv tij caum ceev ceev raws cov aub ntawd qab mus thiab. Ces thaum uas lawv peb kwv tij ntawd mus txog ntua rau sab tim ib lub roob ces ob tug aub twb ntxeev hlo rau puag sab nraum ib lub hau hav lawm. Ces lawv mloog ces ob tug aub mus tiv tus npua teb nyob rau nraum uas lub hau hav nraud lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces lawv peb kwv tij paub hais tias ob tug aub ntawd tiv tus npua teb lawm, ces lawv thiaj li maj mam nkag lawv uas ob tug aub ntawd qab mus. Ces thaum lawv mus txog ze rau ntawd ces lawv mloog ces tus npua teb ntawd mas yeej ntxais kaus mas nrov nphooj xwb ntag. Tej thaum ces yeej xa ua nws aub ces quaj tsheej zag xwb ntag. Tab sis mas lawv ob tug aub ntawd los kuj yog ob tug aub uas tawv heev thiab nws yeej ib txwm caum caum npua teb lawm ces txawm hais tias npua teb yuav ua heev npaum li cas los ob tug aub ntawd yeej tsis tais npua teb li thiab ntag. Muaj tej thaum ces yeej xa ua nws ob tug aub ntawd ces khiav pos tw nthoob rau puag tom tej ho quaj tsheej zag xwb ntag. Tab sis mas ob tug aub ntawd kuj tig loo rov qab los tiv tus npua teb ntawd dua thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces tus npua teb ntawd mas nws nkaum nyob rau hauv ib koog niag nplooj ntse. Koog niag nplooj ntse ntawd ces kuj dav tsawv thiab, ces nws cia li mus nkaum nyob rau hauv koog niag nplooj ntse qhov niag fab fab hauv. Ces thaum ob tug aub mus tiv nyob rau hauv ces nws ua hav heev muab ob tug aub tom nyob rau hauv, ces ob tug aub dhia tawm plaws rau ob sab, ces nws kuj rov qab nkag plaws rau hauv koog niag uas nplooj ntse hauv lawm. Ces ob tug aub rov qab mus tiv hauv ces nws rov qab muab ob tug aub caum tawm plaws rau ob sab, ces nws rov qab mus nkaum kiag rau hauv lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no lawv peb kwv tij paub hais tias tus npua teb ntawd ces nws tiv ob tug aub nyob rau hauv koog niag nplooj ntse hauv lawm, ces ntshe tus npua teb ntawm no nws yuav tsis tawm ntawm koog nplooj ntse ntawd li. Yog hais tias nws tsis tawm ces ntshe lawv peb kwv tij yuav tsis tau tua, rau qhov hais tias koog niag nplooj ntse ntawd los muaj ntsis fab tsawv thiab. Ces nws npav tos kom ob tug aub nkag mus rau hauv ces nws muab ob tug aub tom nyob rau hauv xwb. Ces thaum no lawv peb kwv tij thiaj li mus puav kiag koog niag nplooj ntse ntawd ib leeg nyob ib ceg kaum ntag. Yog hais tias tus npua teb tshwm nyob rau sab twg ces leej twg pom ces tua xwb ntag. Ces thaum no lawv nkag mus ze lawm ces ob tug aub pom lawv ces ob tug aub haj yam ua heev rau tus npua teb ntawd. Ces ob tug aub ntawd twb mus tiv tus npua teb nyob rau hauv ib pliag zoj ntev loo los tus npua teb ntawd yeej tsis tawm li ntag. Nws yeej nkaum twj ywm nyob rau hauv koog niag uas nplooj ntse hauv xwb. Nws tos kom ob tug aub mus rau hauv ces nws dhuam dhawv rau ob tug aub xwb ntag. Ces pheej ua ntawd ib pliag zoj ntev loo ces tus npua teb ntawd cia li xa tib teg rau ntawm tus txiv aub daj. Ces ntshe nyob rau hauv ces cov niag hav nplooj ntse ces txawm muaj ntsis fab thiab, ces thaum tus npua teb khiav tuaj ces ntshe ob tug aub ntawd khiav tsis yeej. Ces tus npua teb thiaj li xa tib teg rau ntawm tus txiv aub daj ib sab plab ntawd, ces ua nws tus txiv aub daj quaj ib suab ces tus txiv aub daj tawm plaws los txog rau sab nraum no. Ces tus txiv aub daj hnyuv ces hlauv tag ces nyob nyob ib pliag ces tus txiv aub daj ntawd cia li tuag lawm. Ces thaum no ces tshuav uas tus txiv aub dub lawm xwb, tab sis mas tus txiv aub dub ntawd nws yeej tseem tsis tau tais li thiab ntag, txawm hais tias nws ib leeg xwb los nws yeej tseem tiv tus npua teb ntawd tas zog li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv peb kwv tij pom tau hais tias npua teb muab uas tus txiv aub daj ntawd tom tuag lawm, ces thaum no ces lawv haj yam chim rau tus npua teb ntawd, ces lawv thiaj li nkag los ib nyuag ze zog ntawm uas koog niag nplooj ntse ntawd lawm. Ces lawv saib zoo zoo seb puas pom tus npua teb tshwm nyob rau qhov twg, yog hais tias pom tshwm nyob rau sab twg ces leej twg pom ces tua kiag xwb ntag. Ces thaum no ces tus txiv aub dub ntawd ces yeej tseem uas tiv tus npua teb ntawd tas zog. Ces nyob rau lub sij hawm no ces muaj ib zaug ces tus txiv aub dub ntawd nkag plaws mus rau hauv ces mus tiv kiag tus npua teb ces tus npua teb muab tus txiv aub dub ntawd caum ces tib teb rau sab pem no. Ces thaum no ces tus kwv nrab nyob rau sab pem no ces tus aub dub tawm plaws rau sab pem no, tus kwv nrab ntawd ntsia nyob rau hauv koog nplooj ntse hauv ces nws pom kiag tus npua teb lawm ntag. Tib tug mas loj li loj ho txho paug txoob ces liab ploog xwb. Tus npua teb ntawd ces tib tug siab li siab xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces tus kwv nrab ntawd nws kuj kwv rab phom 15 teg, ces tus kwv nrab ntawd thiaj li muab rab phom coj los tsom zoo zoo rau tus npua teb ntawd, ces nws thiaj li tib qiab rab phom ces nrov poog rau tus npua teb ntawd, tab sis mas ntshe raug tsis ncaj tus npua teb ntawd qhov chaw tuag. Ces thaum rab phom nrov poog rau tus npua teb ntawd ces pom tus npua teb khiav tib sam dub lug ploj ntais rau ntawm uas cov niag nplooj ntse ntawd nram hav zog lawm. Ces thooj txhij thaum ntawd ces txawm hnov tus tij laug hlob nyob rau sab nrad ntsaj ib suab nrov nrov. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tus tij laug nrab nyob rau pem no, ho tus kwv ntxawg nyob rau sab tid nkawd hnov ces ua cas lub suab ntawd ho yog tus tij laug hlob lub, ces nkawd thiaj li mam mus txog rau ntawm tus tij laug hlob ces tus npua teb twb dhia pem los tom tib teb ntawm tus tij laug hlob ib sab plab ntawd mus rau sab tav ces ntuag ib kab mas loj li loj xwb, hnyuv ces tawm tag li lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces tus tij laug hlob ntawd ces ntsej muag ces twb daj tag lawm, ntshav ces los ntau li ntau xwb. Ces thaum uas tus kwv nrab tua tus npua teb ntawd ces ntshe tus npua teb ntawd twb pom uas tus tij laug hlob nyob rau sab nrad lawm, rau qhov hais tias tus tij laug hlob ntawd los nws twb nkag tuaj ze ntawm tus npua teb lawm ces ntshe tus kwv nrab nyob rau sab pem no, tus kwv nrab ntawd tua tus npua teb ces tus npua teb ntawd pom tus tij laug hlob nyob rau sab nrad, ces tus npua teb ntawd thiaj li dhia mus tom tus tij laug hlob nyob rau sab nrad ces tus npua teb tom tus tij laug hlob tag ces tus npua teb twb dhia ntawd dhau rau puag nrad lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no tus kwv nrab thiab tus kwv ntxawg nkawd mus txog rau ntawd ces tus tij laug ntsub ntsub ho ntsej muag ces twb daj tag li lawm. Ces thaum no tus tij laug thiaj li hais rau ob tug kwv ntawd hais tias, Ob tug me kwv, zaum no tsis zoo li txhua txhua zaus uas peb tuaj caum lawm. Zaum no tus npua teb dhia los tom kuv ces ntshe kuv yuav tsis zoo lawm, rau qhov hais tias kuv qhov nqaij ntawm no ntuag loj thiab ntshav los ntau dhau lawm, ces ntshe kuv yuav tsis tau nrog neb mus caum npua teb thiab mus yaum hav zoov ntxiv lawm na ob tug me kwv. Ces neb nyob ces tshuav neb ob leeg lawm xwb, ces neb sib sib hlub thiab neb mus hais rau neb niam tij hais tias kom nws hlub hlub cov me nyuam. Yog hais tias txoj hmoo tsis muaj es kuv tsis zoo rov qab los lawm ces thaum nej coj kuv mus pov tseg nej yuav tsum nqa kuv rab phom mus rau kuv thiab. Ces tus tij laug hlob txawm hais ob peb lo lus li ntawd rau ob tug kwv ntawd tag, ces ib pliag zoj ntev loo xwb ces tus tij laug hlob ntawm no siav txawm cia li tu lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd mas quaj kawg nkaus li. Ces tom qab ntawd nkawd ob kwv tij thiaj li muab tus tij laug hlob ntawm no kwv coj los txog rau pog nram tsev no, ces thiaj li coj los ua dab ua qhua. Tau ob peb hnub ces lawv thiaj li muab tus tij laug hlob ntawm no coj mus pov tseg. Ces thaum lawv coj tus tij laug hlob coj mus faus ces tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd kuj nqa tus tij laug hlob rab phom coj mus tso rau pog tim ntxa, raws li tus tij laug hlob tau hais rau nkawd nyob rau lub sij hawm thaum tus tij laug hlob ntawd yuav tuag. Ces tom qab ntawd thaum lawv twb coj tus tij laug hlob coj mus faus tag lawm, ces kuj ua rau tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd chim chim thiab nkawd npau npau taws rau tus npua teb ntawd kawg nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm no nkawd ob kwv tij thiaj li coj kiag tus tij laug hlob tus aub dub ntawd, ces nkawd ob kwv tij txawm mus rau pog nram qhov chaw uas tus kwv nrab tua tus npua teb es tus npua teb tsis tuag, es tus npua teb dhia mus tom tus tij laug hlob tuag. Ces nkawd mus txog rau puag nraud ces nkawd txawm mus taug tus npua teb ntawd, Ces ua cas tus npua teb ntawd khiav mus txog rau nram hav zog xwb ces tus npua teb ntawd txawm cia li mus tuag nyob rau nrad. Nyob rau lub sij hawm no ces nkawd ob kwv tij mus pom tus npua teb ntawd tuag, ces tus npua teb ntawd mas loj kawg nkaus li, nkawd ob kwv tij muab ntsuas ces muaj cuaj cheej tawm twb yuav luag muaj 10 cheej, tib tug txhos paug xwb ntag ho txoob ces liab ploog xwb. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm no ces tus npua teb ntawd twb yuav lwj lawm, tib tug tsam tsam ho yoov ces ya ntog nqeeg lawm xwb, rau qhov hais tias twb tau muaj li uas plaub tsib hnub ntawd lawm. Ces thaum no nkawd ob kwv tij thiaj li saib ntawm tus npua teb ces pom kiag lub qhov mos txwv thaum uas tus kwv nrab tua. Ces lub qhov mos txwv ntawd ces tib teb ntawm tus npua teb sab ntsag ntawd ces nkag plaws mus rau hauv tus npua teb lub cev, ces lub mos txwv mus tshwm kiag rau pem uas tus npua teb sab tes. Tab sis mas kuj tsis paub xyov yog ua cas tus npua teb ntawd ho tsis tuag rau ntawm chaw, es nws tseem muaj peev xwm dhia mus tom tus tij laug hlob sab plab ntawd ua nws ntuag tag, es nws mam li dhia mus txog rau puag nram kwj ha ces nws mam li mus tuag nyob rau puag nrad. Ces thaum nkawd ob kwv tij mus pom tus npua teb ntawd tuag nyob rau puag nram kwj ha, tus npua teb ntawd ces twb tsam tsam twb pib lwj lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nkawd cia li rov qab los tsev lawm xwb. Ces los rau lub sij hawm tom qab ntawd tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd mus plob hav zoov thiab nkawd mus tua tsiaj tej ces nkawd txawm coj tus tij laug hlob ntawd tus txiv aub dub nrog nkawd mus. Ces muaj tej thaum nkawd mus txog rau puag tim tej hav zoov ces txawm pom uas tus tij laug hlob ntawd tus txiv aub dub ntawd co co tw thiab nws ntsia ntsoov nyob rau puag nram tej. Muaj tej thaum ces zoo nkaus nws cav ua zoo ib yam li uas nws zoo zoo siab ntag. Ces tus txiv aub dub ntawm no nws yeej ua zoo ib yam li lub sij hawm puag thaum uas tus tij laug hlob ntawd tseem nyob, es nws mus dab tsi los txog ntua ces tus txiv aub dub ntawd pom tus tij laug hlob ntawd, ces tus txiv aub dub ntawm no yeej co tw thiab yeej mus dhia tej niag plhaw rau uas tus tij laug hlob ntawm no. Ces nyob rau lub sij hawm no tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd ntsia tus tij laug hlob tus txiv aub dub ntawd pheej ua li ntawd, ces nkawd txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog tus tij laug hlob los ua nkawd luag thiab los nrog nkawd mus plob hav zoov. Txawm hais tias tus tij laug hlob tuag lawm los tej zaum tshuav nws tus ntsuj tus plig, ces tej zaum nws tus ntsuj tus plig ntawd yeej tseem nrog nraim nkawd ob kwv tij ntawm no. Ces los rau lub sij hawm tom qab ntawd tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd yuav mus plob hav zoov nyob rau qhov twg ces nkawd yeej thov tus tij laug hlob hais tias, Tij laug, wb yuav mus plob hav zoov nyob rau qhov no, ces thov koj pab tav thiab koj pab lawv ob peb tug tsiaj hav zoov los rau wb, es kom wb pom es wb tau tua. Ces yog hais tias nkawd thov tus tij laug hlob li ntawd lawm ces nkawd mus nyob rau npaj ntawd ces yeej yuav tsum tau tua xwb xwb li ntag. Txawm tsis tau ntau tus los yeej tau li ib tug ntawd no. Muaj tej thaum ces yeej tau txog li ob tug peb tug thiab ntag no na. Ces yog hais tias tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd thov tus tij laug hlob ntawm no lawm ces nkawd mus mus ces nkawd cia li ntsib lawm xwb ntag, nkawd yeej tsis tau mus caum thiab nkawd yeej tsis tau mus zov li ntag. Nkawd cia li taug taug kev mus ces cia li pom tej tug tsiaj nkag nkag los ces nkawd cia li xuas phom rau xwb ces cia li tau dawb dawb xwb no na. Ces tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd mus plob hav zoov nkawd mus caum tsiaj tej ces nkawd txawm pheej thov tus tij laug hlob ntawd puav tsiaj los rau nkawd tua. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuj ua rau nkawd tua tau tsiaj hav zoov mas coob kawg nkaus li, tsis hais nyuag kauv npua teb tej los yeej tau ntau tus tas zog. Ces twb los tau ib ntus ntev loo tom qab no ces txawm muaj ib hmo, tus kwv yau pw ces tus kwv yau ntawd txawm ua npau suav pom tus tij laug hlob los ntag. Ces tus tij laug hlob txawm los hais rau tus kwv yau ntawd hais tias, Ub, me kwv, txij no mus ces ntshe kuv yuav tsis tau nrog neb plob hav zoov lawm, rau qhov kuv pheej tav tsiaj hav zoov los rau neb tua ces lawv tsis zoo siab rau kuv, lawv hais tias kuv pheej tav tsiaj los rau neb tua no ces lawv yuav rau txim rau kuv. Ces ntshe kuv yuav tsis tau tav tsiaj los rau neb tua ntxiv lawm nawb. Yog hais tias kuv pheej tav los rau neb tua li ntawd ces lawv tsis zoo siab rau kuv, lawv yuav rau txim rau kuv thiab no. Ces los rau lub sij hawm tom qab no tus kwv nrab thiab tus kwv yau nkawd mus plob hav zoov thiab nkawd mus caum tsiaj tej ces nkawd txawm tsis tshua tau tua tsiaj hav zoov lawm. Tus twg yog hais tias yuav tau tua los yeej tau caum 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 sab tag mas thiaj li yuav tau tua lawm xwb. Ces nyob li zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb. Nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li, hais txog txoj kev mus caum npua teb es npua teb tom. Ces thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau los nrog kuv koom zaj ntawm no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas ntxiv.